No nii, tervist kõigile. Ma loodan, et mind on kuulda. Mul on hea meel näha jälle arvukalt ringmajanduse huvilisi, kes on tulnud kuulama järjekordset ringmajanduse seminari, mida me nii nagu traditsiooniks viimasel ajal on juba olnud. Korraldame koostöös Eesti Keskkonnajuhtimise Assotsiatsiooni ringmajanduse platvormi egiidi all ja meil on ka terve rida teisi partnereid, kellega me oleme tegelikult siin juba aasta isegi kaks ringmajanduse temaatikat erinevatest vaatevinklitest läbi selliste veebiseminaride ju nüüd ka tutvustanud ja disainikeskus on üks see organisatsioon, kellega me oleme ka selles osas koostööd teinud. Ma kujutan ette, et nii mõnedki teist on nüüd viimase ajal mitmetel nii-öelda how to või kuidas ringmajandust rakendada seminaridel vähemasti kuulajatena osalenud ja mõned teist on ka kindlasti saanud ise võimalust oma kogemusi jagada. Ja täna meil oli siis plaan natuke nagu summeerida või kokku võtta varem räägitud ja põhjust on selleks saanud ka see, et me oleme nüüd Eesti Keskkonnajuhtimise Assotsiatsiooniga koostöös siin pooleteise aasta jooksul üritanud kaardistada seda Eesti ringmajanduse ärimudelite maastiku ja oleme kokku pannud sellise väikese parimate ringmajanduse parimate praktikate kogumi, mis siis on ka EKIA kodulehel kättesaadav. Pean kohe etteulatuvalt ütlema, et ega häid näiteid väga palju Eestis ringmajanduse valdkonnas veel ei ole. Aga rõõm on tõdeda, et viimasel ajal üha rohkem ettevõtteid, nii olemasolevaid ettevõtteid kui ka täiesti uusi ärimudeli ideesid on ellu kutsutud ja ma näen, et selles valdkonnas areng toimub suure mühinaga. Aga nii nagu igasuguste selliste uute keskkonnastrateegiate või vahendite rakendamisel või põhimõtete rakendamisel on ka meil terve rida väljakutseid, takistusi, aga ka võimalusi ja täna ongi meil siis plaanis lühidalt anda sõna veel kord mõnele heale näitele, kes meil selles nii-öelda ringmajanduse parimate praktikate kogumis välja toodud on ja meil on kolme ettevõtte esindajad, kes siis ma loodan sisukalt ja tummikalt oma kogemusi just sellise ringmajanduse ja ringdisaini rakendamise väljakutsete poole pealt siis meieni toovad. Ja täna on meil siis rääkimas Stella Soomla Studio põhiline esindaja ja kogu selle kontseptsiooni välja töötaja Stella Runnel, kes on ju teada tuntud, aga ma kujutan ette, et jätkuvalt ühe nii-öelda eeskäijana oma naha peal ka tunnetanud mitmeid probleeme ja väljakutseid, mis puudutab sellise ringdisaini rakendamist ja tema jagab siis oma kogemusi. Lihtsalt veel ütlen juurde, et hea võimalus on meil nii tema kui ka järgneva ettevõtte esindaja kaudu siis teieni tuua ka hiljuti välja kuulutatud keskkonnasõbraliku ettevõtte nii-öelda tunnustuse saanud ettevõtetena, ehk siis Stella kui parima ringse tootedisaini esindaja ja koomoodul kui siis selle aasta keskkonnahoidlik ettevõtte Kristjan Marust suu läbi hea meel siis kuulata, et millised väljakutsed koomoodul oma ettevõtte äriidee ja konkreetsemalt siis ringse toote arendamisel on näinud. Ja kolmas ettevõtte on meil rohkem selline jagamisplatvormi, jagamismajanduse esindaja, milleks on siis Autolevi, mis on ka ju piisavalt tuntud, aga ma kujutan ette, et ka sellise jagamisplatvormi rakendamisel on mitmeid väljakutseid olnud ja siin on hea meel siis Tauri Kärsoni suu läbi saada väike ülevaade, et kuidas nende ärimudeli arendamine on kulgenud ja millised väljakutseid
See on siis ettevõttele nii sisemiselt, ettevõtte sisemiselt kui ka väliste tegurite poolt vaadatuna põhjustanud. Ja nii nagu me siin varasematel seminaridel oleme ka üritanud tutvustada paralleelselt kogu sellise ringmajanduse rakendamisega ettevõtetes, me oleme kogu aeg mõelnud, et kuidas seda nii-öelda suutlikust ja võimekust ettevõtetes suurendada, kuidas sellele protsessile kaasa aidata ja me oleme siis koostöös nii EKIA kui ka disainikeskusega välja töötanud siin terve rea vahendeid ja hea meel on siis tänase lühikese seminari lõppu siis anda sõna ka disainikeskuse esindajale Kerli Kehman Vaarik, kes siis annab meile väikese ülevaate veel kord nendest võimalikest vahenditest, mis siis ettevõtte nii ise kui ka välise nõustamise teel saab oma ringmajanduse võimekuse suurendamiseks täna rakendada. Ja nii-öelda enne kui ma siiski kauplesin välja, et ma saan ka väikse sõna siin alguses ja paari sõnaga siis üritan nii-öelda sellist üldist pilti teieni maalida enne kui me siis anname sõna konkreetselt ettevõtetele. Aga lihtsalt jah, informatsiooniks nii palju, et nii nagu tavaliselt nende seminaride puhul me oleme siis seda ka salvestamas. See on heaks tooniks olnud, siin ka terve rida ettevõtted on palunud, et seminarid salvestatakse, et oleks võimalik seda järel vaadata. Ma loodan, et see ei ole kellegi probleem. Ja muud reeglid on üldiselt samad, mis nii ka varem on. Need, kes antud momentil ei räägi, et olge head, hoidke siis oma mikrofonid kinni ja teine asi kindlasti küsige ettevõtetelt. See on ikkagi ainulaadne võimalus teil parimatelt praktikatelt ise küsida. Meil on see tänane seminar nii üles ehitatud, et iga ettekande lõpus on võimalik teil küsimusi esitada, võite seda teha siis kirjutades küsimuse chatboxi, võib ka kätt tõsta, me saame ka selle haldamisega loodetavasti hakkama. Et igal juhul iga ettekande lõpus me teeme väikese küsimuste ringi ja kui meil siis seminari lõpus rohkem aega jääb, siis kindlasti me tahaksime teha ka väikese arutelu, et siis kokkuvõtvalt need püstitatud teemad, erinevad väljakutsed veel kord üle rääkida ja meil on plaan ka siis EKIA-ga võib-olla väikene kokkuvõttega kirjalikult teha ja siis nendel teemadel ka edaspidi diskuteerida, neid teemasid üles tõsta. Nimelt on siin Keskkonnaministeeriumi eesvõttelu jaanuaris toimumas suurem ringmajanduse konverents ja kindlasti ka selle konverentsi käigus. Me tahaksime siis koostöös EKIA-ga neid teemasid siis veel kord veelgi laiema audientsi või publiku ees käsitleda. Aga nüüd ma panen oma slaidid ette, on niivisi. Vähemasti proovin neid siis jagada teiega. Nii nagu ma ütlesin, hästi lühidalt ma hea meelega siis väikese taustana tooks teieni siis selle tänase teema hästi lühidalt ja põgusalt, sest nii nagu ma ütlesin, kindlasti praktikute suu kaudu välja öeldud on need asjad võib-olla veelgi selgemad, aga koostöös EKIA-ga me oleme nüüd nende erinevate seminaride raames üritanud ka siis kaardistada, et mis siis ettevõtete seisukohast ringmajanduse põhimõtete rakendamisel peamisi väljakutseid, probleeme, takistusi, aga ka võimalusi siis kätkevad. Ja laias laastus võib siis selle ettevõtete ringmajanduse rakendamise võimekuse ja võimaluste temaatika jagada kaheks, et kahte tüüpi siis tegureid on, mis siis ühelt poolt nii-öelda takistavad, aga teiselt poolt kindlasti ka pakuvad võimalusi ettevõtetele ringseid põhimõtteid rakendada. Nii et esimene ja võib-olla kõige akuutsem ja vahetult selgem on siis ettevõtte sisesed tegurid, mis siis omakorda üldjoontes võiks jagada strateegiliseks tasemeks, siis kas siis ettevõttel
milline on ettevõtte strateegia ja üldine selline juhtimise kultuur, mis puudutab üldist jätkusuutlikkust, aga ka sellist üleminekut rohemajandusele. Kindlasti juhtimissüsteemi tase üldisemas plaanis valmisolek ja võimekus ehk olemasolu küsimus, kas on olemas vajalikud inimesed ja oskused ning muidugi kui me räägime sellistest tootedisaini, aga ka keerulisemate innovaatilisemate tootmisprotsesside arendamist, siis oluliseks aspektiks või teguriks on ka tehnoloogiline suutlikkus või üldse tehnoloogia soetamise suutlikkus. Ja oluline teema on kindlasti organisatsiooni õppimisvõime, mis ma kohe ka üritan nagu näidata järgmise slaidi taustal, et kui me räägime ringmajandusest, ringdisainist, siis tootearendus, tootmisprotsess laiemalt, kõik see tegelikult kätkeb endas palju rohkem kui sellises tava konventsionaalses või lineaarses majandussüsteemis toimetamine. Ja teiselt poolt ehk siis see pool, mida me räägime nii-öelda üldise keskkonnana, mis on siis ettevõtte ümber, mis siis üht või teistpidi aitab ettevõttel oma nii-öelda ärimudelit ja strateegiat rakendada, üldisemas plaanis riiklik strateegia, mis siis soodustab või siis või ka miks mitte pärsida ringmajanduslike ärimudelite rakendamist, sellega seoses õiguslik raamistik ja üldine tugisüsteem läbi erinevate toetuste. Aga muidugi ka turg, nii-öelda üldine ökosüsteem ja tarneahel, need on need nii-öelda välised aspektid või tegurid, mis siis väga oluliselt ettevõtete nii-öelda edukust ringsete ärimudelite ja ringdisaini rakendamisvõimaluste puhul siis ära määrad. Nii nagu enne ma ütlesin ja seda me oleme ka varem oma seminaride käigus siin põhjalikumalt lahanud, ringse tootedisaini ja tootearenduse protsess on oluliselt keerukam kui selline tava disain, mis eelkõige keskendub sellisele kasutaja või tarbija kesksena, vaatleb palju kitsamalt sellist disainiprotsessi. Ehk ringdisain eeldab olulisemalt laiemalt süsteemsemat vaadet kogu sellele protsessile. Ehk siin nii-öelda võtmesõnad süsteemne mõtlemine, olelusringi mõtlemine, need on need kaks nagu oskust ja võimekust ettevõtte tasandil probleemi lahendada ja läbi selle siis ka tootearendust ja ärimudeleid arendada. Ehk see eeldab tegelikult teatud oskusi ja sisemist võimekust kogu seda teemat hallata. Me oleme siin varasemalt ka natukene proovinud teha selliseid analüüse ja hinnata siis Eesti ette samade praktikate näidetel, mida me oleme siin eelnevate veebiseminaride käigus ka käsitlenud, et natukene hinnata, kuidas siis selline ringdisaini ettevõtte sisene suutlikkus, milles see siis täpsemalt seisneb ja siin on ka üks viide ühele artiklile, mis siin vähem kui aasta aega tagasi ilmus, mis siis võtab hästi kokku tegelikult läbi sellise klassikalise tootmisettevõtte perspektiivi, mis on siis ringdisaini ühelt poolt siis soodustavad, aga teiselt poolt ka takistavad tegurid. Ja väga selgesti siin Eestis joonistub välja see, et see sõltub paljus ettevõtte nii-öelda üldisest strateegilisest, aga ka üldisest nagu sellisest kultuurist ja tihti peale on öeldud, et Eesti ettevõtted ise on tublid, need juhtimise tase ja kultuur on hea, aga tahes ja tahtmata peame siiski tunnistama, et paljudel juhtudel, kui me räägime just sellistest rahvusvahelistest ettevõtetest, siis pigem selline juhtimiskultuur ja ka ringmajanduse süsteemne rakendamine ettevõttes pigem on see parem nendel ettevõtetel, kes kuuluvad suurematesse rahvusvahelistesse
gruppidesse. Noh, see paremus võib ka tulla sellest, et nendel ettevõtetel tihti peale on nii strateegialane kui ka praktiline suutlikus asju teha tänu sellele, et läbi ema ettevõtte see teadmine on võimalik lihtsamini kätte saada. Teine asi, mis väga selgesti Eestis toimetavad ettevõtted ja siin me räägime ettevõtetest, nendest ettevõtetest, kes tegelikult tegelevad sellise olemasolevad ettevõtted, kes tegelevad tootearenduse või tootmisega. Üldisemalt me ei räägi siin niivõrd startupidest selle analüüsi puhul. Siis väga selgesti jah, see positsioon tarneahelas. Ehk siis on ju teada, et Eesti tööstusettevõtetest küllaki suur protsent siiski teeb päris suures mahus allhanget. Ja seal sellest siis sellega seoses siis ka nii-öelda ettevõtte sisese tootearenduse võimekus on see, mis tihti peale tegelikult määrab ära, kui lihtne või keeruline sellel ettevõttel siis nii-öelda oma tootearenduse ja sealt edasi ka ringse tootearenduse poole liikuda on. Ja kindlasti siis see oskus luua sidemeid ja õppida, noh, see on jällegi natukene teema, mida me näeme Eesti ettevõtetes päris palju. Me näeme ettevõtetes väga selgesti muutunud sellist strateegilise positsiooni muutmist, kus me näeme, et keskkonnateemad, roheteemad ja ka ringmajandus on muutunud oluliseks strateegiliseks valdkonnaks. Aga nii nagu ma enne ütlesin, kuna selline ringdisaini ja ringmajanduse põhimõtete rakendamine eeldab kogu sellise süsteemi, selle tootesüsteemi palju laiemat mõistmist ja arusaamist, siis tegelikult just see oskus õppida on väga määrav, et paljud ettevõtted, need, kes on olnud edukad, on olnud väga head ja kiired õppijad, nendel on olnud head, väga hea võime luua sidemeid, õppida teistel ja kõik see on olnud tegelikult, ma kujutan ette, ka täna kohe sõna saavate ettevõtete edu üks aluseid ja ma näen siin selgesti vajadus siis ka luua edaspidi või tekitada edaspidi sellist ökosüsteemi, rohkem sellist ökosüsteemi, mis tegelikult aitab siis Eesti ettevõtteid ka üksteiselt õppida ja luua just need sidemed, mis tegelikult on aluseks ringse disaini ja ringsete ärimudelite edukale rakendamisele. Palju mul aega on? Üks minut ja sellepärast ma ei hakka väga frustreerima väliste tegurite rõhutamisega. Mul on hea meel see, et ka riiklikul tasandil tegelikult on aru saadud, kui oluline on selline üldine ja võibolla siis integreeritud riiklik ringmajanduse strateegiline lähenemine. See ei saa olla ühe ministeeriumi strateegiline lähenemine, vaid see peab olema kõikide ministeriumite ülene ja sellest me oleme ju pikalt ja laialt varasemalt ka rääkinud. Kindlasti õiguslik raamistik, mis tänasel päeval siiski Eestis on ja ei ole. Turg, eriti Eesti tasandil me näeme, et selline teadlikus suureneb, aga valmisolek tegelikult käitumist muuta ja nii-öelda nõudlust tekitada on siiski tagasihoidlik. Jätkuvalt on probleemiks tarneahela koostöö ja koostöö laiemalt, sest kui me räägime ringmajanduse ärimudelite rakendamisest, siis see on tegelikult koostööl põhinev või edu põhinev koostööl erinevate ettevõtete koostööl ja sellest tulenev ringne ökosüsteem, mis Eestis sisuliselt ikkagi valdkondlikul tasandil täna puudub. Siin on mitmeid näiteid meie naaberriikides, selgelt Põhjamaa riikides, kus siis riiklikul toel välja töötatud programmid, näiteks tekstiilivaldkonnas, toidujäätmete valdkonnas, materjaliarenduse valdkonnas on eraldi programmid, mis siis toovad kokku erinevad huvirühmad ja tegelikult tekitavad seda olulist ökosüsteemi, mis on vajalik ettevõtetele oma ringsete äriideede rakendamisel. Aga me, nagu ma enne ütlesin, me tuleme nende teemade juurde kindlasti jätkuvalt tagasi ja saame neid teemasid koos arutada ja võibolla ka siis ametkondadele abiks olla sellise üldise raamistiku loomisel. Aga nüüd on mul hea meel siis anda sõna edasi meie esinejatele. Ma
kohe koristan oma slaidid eest ära. Stella, sa oled juba valmis, eks? Jaa, tere. No, räägi minu jutt nüüd üle ilusasti ja ka tegelikult nii, kuidas sina oled seda kogenud ja mis on olnud sinu nii-öelda väljakutsed. Aga ka võib-olla positiivse poole pealt võimalused sellel küllaltki pikal ja võiks öelda ka keerulisel ringdisaini teel, mis sa oled ju nüüd teinud. Ole hea. Ja, aitäh. Kuna meil on tehnilised viperused, siis Kristiina aitab mul slaididega ja ma olen nüüd ära nummerdanud, siis kohe kui tulevad ette, siis ma hakkan ütlema järgmine slaid. Aga saame hakkame, võib üks aasta tegime niimoodi. Nii, väga hea. Võimegi võtta kohe järgmise slaidi, et kuna kõik kindlasti ei ole praegu publikust kursis sellega, mida ma teen, siis ma lähen paari minutiga kiirelt üle sellest kontseptsioonist, mida me oleme siis 10 aasta jooksul arendanud. Üldse valdkond, kus mina tegutsen, on nahk aksessuaarid ja me teeme põhiliselt kotte portvelle, kuid kuna nahk on sellise kujuga nagu ta on, ehk siis ta ei tule rullistada, pole selline 90 graadise nurgaga, vaid ta on alati kergelt amortne, siis sellest tulenevalt ongi meil vaja olnud ka välja mõelda selliseid pisitooteid. Eks see on ka üks väljakutse, milleni ma hiljem jõuan selle materjali valiku juures. Aga kui seda aru saad, et me teeme nii siukest suurt mahtu kui suuri tooteid, väikest mahtu, väikseid tooteid, kuid järgmine slaid. Kuid põhiliselt on, meie siuke põhiline toode on siis enda kollektsioon kottide näol ja siis seal juures on need väike aksessuaarid, mis oli eelmisel pildil ka näha. Kuna me praegu kohtume siin Zoomis, siis nüüd tuleb 5 slaidi, millest võib kiirelt üle minna, Kristiina, kuni sa jõuad selle ringsüsteemini, et lihtsalt aru saada, et mis on see olemuslikkus sellel stuudial, see me asume Telliskivis ja meil on selline väike ruum, kus me siis nii disainime, toodame, teeme tootearendust, meil on showroom seal ja et kõik on siukses ühes avatus, siuke open kitchen versioonis Telliskivi depoo alal. Kuid miks ma siis täna siin olen, ma panen järgmise slaidi, on minu ärimudel, mis ma töötasin välja, kui ma olin magistri tööd tegin aastal 2010, kus ma siis otsustasin, et mul on vähem tegi kasuliku väljamaalda selleks, et hiljem oma ettevõtte luua ja siis vasakul pool on näha see sama joonis, mida ma tol hetkel siis välja töötasin. Ehk siis, kuidas teha nahast kotte selliselt, et neid saaks ringlusesse jätta. Ja see on meid viinud siis tänasel, nüüd on ta siis töötav mudel ja see tähendab seda, et esiteks me siis teeme neid tooteid selliselt, et nad oleksid väga vastupidavad, ehk siis me kasutame naturaalselt taimpäk nahka, siis teiseks me oleme nad disaininud selliselt, et oleks võimalik neid hooldada, neid parandada, ehk siis eluaega pikendada ja pakume sinna juurde seda teenust samamoodi, siis edasi me oleme suurt tähelepanu pööranud sellele, et neid saaks ka hoida selles, et kui üks klient on ära selle enda jaoks emotsionaalselt kasutanud, siis tegelikult seda saaks niimoodi ka värskendada, et kui keegi teine sooviks seda kasutatud toodat kanda, et siis see oleks võimalik, ehk siis me oleme rakendanud teenusena ka teise ringi toote müümise. Ehk siis me hoiame seda suhtlust oma klientidega selliselt, et kui need ise enam seda ei kasuta, et nad tooksid selle meile tagasi ja saavad siis krediiti, siis kui midagi juhtub tootega konkreetselt selliselt, et siia on kriimustub liigselt või läheb midagi seal kotis lahti, siis kuna me oleme selle kõik need toote disainid aegselt selliselt, et ta on väga puhtu pinnaga, siis see võimaldab redisainimist. Ehk siis
noh, et kui algselt on ta tõesti niimoodi, et naha ilu saab ja materjali ilu saab särada, siis see võimaldab just jälle selle toote elu ja materjali elu ja pikendamist läbi selle, et näiteks kui on esipaneelil mingisugune defekt tekinud, mis ei ole enam efektikujuline, et siis on võimalik, kui saab panna selle näiteks tasku ja ta tegelikult on täiesti uus toode. Ja siis, kui ütleme lõpuks, kui on seda eluaega pikendatud, see on mitu ringi käinud ära erinevate inimeste käes ja seda on redisainitud, siis on ikkagi jõuame siis lõpuks selle ringi seal poole, nagu selles viimases otsas, et seda materjali on võimalik siis taas kasutada uuteks ja toodeteks. Ehk siis see parempoolne pilt näitab seda, et kui see algne toode lahti võtta, see ära hooldada, uued lõiked peale panna, et siis on võimalik luua tooteid, mis ei näe välja nagu taas kasutatud, vaid nad näevad välja uued, aga see materjal on mõnes mõttes isegi nagu lisaväärtusega, sest nahk on sellise omadusega, et ta ajas muutub minu arvates palju ägedamaks ja kuidagi mõnusalt kulub. Ja siis see kõik kontseptsioon on tegelikult, mis on, kus ma tahan nüüd selle Harri sõna langast nagu kinni võtta, on võimaldanud mul tegelikult, et ta on muutunud tööriistaks, ehk siis mul oleks mingites olukordades palju raskem nagu disainerina teha otsust, oleks liiga palju võimalusi, aga kui mul on algselt enda jaoks pandud printsiibid paika, et ta peab olema hooldatav, ehk siis kõik need detailid, mis kuluvad, peavad olema kergesti vahetatavad, et kogu need kõik need kotid on mul kruvineetidega kinni ja nii edasi. Ehk siis kui sealt tulevad sellised nagu piirangud, siis on palju lihtsam teha neid otsuseid ja lõppkokkuvõttest ka selle toote portfeli hoiab üks ühtsene. Et see on nagu üks sükkene väga positiivne asi, mis on see otsus olla ringne nagu aidanud disaini ja keele osas ka. Kristina, lähme järgmise slaidi juurde. Siin on nüüd kokku võetud see sama konseptsioon siis nende ringdisaini erinevate R-idega. Et nii nagu ma ütlesin, siis me lihtsalt oleme proovinud ümber mõtestada üldse, et mis toode on, et kas ta peab olema toode, kas inimesed peavad seda kasutama selliselt, nagu nad on aasta sadu kasutanud, et siin me oleme jõudnud siis selle mõtteni, et see sama toode võiks tegelikult olla ka teenuse ja seda võiks pay-per-use süsteemis kasutada, kuid see on see esimene üks väljakutse, mis kindlasti on olnud, mida siipa mainiti, et me oleme liiga väiksed. Meie oleme liiga väiksed oma nagu ettevõttesuuruse mõttes, et me ei suuda seda mahtu tekitada, kus siis selline, kus see matad oleks seal niimoodi kokku, et ta oleks äriliselt mõtekas. Ja teine on see, et me oleme Eestis ja see turg ei ole siin nii suur, et selle vastu konkreetselt praegu oleks huvi. Kui ma 2010 selle ideega tulin, siis ei olnud absoluutselt nagu selles valdkonnas või midagi toetamas. 2017, kui me tegime uued arvutused, siis oli olukord juba palju parem ja meil olid nagu huvilisi rohkem, kui isegi praegu ei näita need arvud meile seda, et me peaksime sinna hetkel nagu oma prioriteedi suunama. Nüüd ekspordiga on tulnud uued mõtted, kuna me oleme Saksa ja Soome turu ette võtnud, kuid seal on ikkagi nagu logistilised väljakutsed, mida me siis praegu lihtsalt sõltuvad sellest, et on ka nagu muid teemased laua peal liiga palju, et me ei ole seda endale võtnud, kuid ikkagi tuleviku plaan on see ära katsetada. Kui me jõuame selle jääkide vähendamiseni, siis isenesest on väga positiivne, et me oleme väiksed, me oleme paindlikud ja me suudame iga põhimõtteliselt nagu väikse libleele mõelda mingisuguseks rakenduse või siis leida sellele uue omaniku, kuid see on suhteliselt ressursi kulukas teistpidi ja et see lisaväärtus seal on hetkel väike, sest et kui meil on, jõuame lõpuks selle nende väikeste libledini, kus me enam ei saa funksionaalselt toodet välja disainida, siis ideaalis me võiksime need saata ümber töötlemisse, kus siis nahk purustatakse, segatakse liimainega ja siis tuleb selline rullis materjal, mida saab siis kasutada uuteks toodeteks. Kuid siin jälle me oleme liiga väiksed, nõutakse konteineri täisi, meie suudame viia nagu kottide täisi, et see ei ole me lihtsalt jälle nagu selles mõttes sinna sellesse mudelisse nii hästi ei sobitu. Siis nii ma vaatan
Ma arvan, et tegelikult muud asjad siit tulevad. Ma olen juba ära rääkinud. Me võime minna järgmise slaidi juurde. Ja siin ma olen meelega toonud jälle selle suuruse juurde, et me oleme 11 inimest, see on täpselt siukene, see ei ole enam päris väike ettevõte, aga see ei ole ka nagu selline, mis suudaks mahu pealt siis tekitada endale piisavat puhvrit, et 10 inimese juures tekivad lihtsalt lisakohustused juba, noh, kui me räägime mingit töötervishoiu volinikest ja nii edasi, et seal sellised nagu väiksed nüansid tulevad juurde, ehk siis lõppkokkuvõttes läheb hästi palju auru uutele tegevustele, et ongi vaja juba tegeleda inimestega, et siis ja praegu nende samade inimeste seas on meil ka enda tootmine, mis tähendab seda, et on väljakutse olnud, et kas hoida seda tootmist enda juures ja 100% seda tootmist siis jälgida ja hoida seda kvaliteeti või proovida seda mahtu suurendada läbi allhanke, siis tekivad uued probleemid. Ja me olemeks seda nii ja naapidi proovinud lahendada ja lõppkokkuvõttes me olemegi sellise kõige rohkem selle otsa takerdanud, et me oleme sellises nagu lollis suurused, et meil ei ole piisavalt ressurssi, et me peaksimegi siis vaatama investeeringute poole. Kui teistpidi olles sellise piisavalt väike, on meil nagu olnud võimalik olla hästi paindlik ja proovida, et kui meil tuleb mõte, siis me põhimõtteliselt suudame selle kohe nagu nipsust ära proovida ja siis ehitada sellist süsteemi, mis on just kui nagu meie ideaali lähedane. Kuid miks me ei ole siis saanud, nii nagu ma ütlesin, et selle väiksuse tõttu oma ideaali rakendada, on just see, et me ei ole tarnijate jaoks nii apetiitsed, et nad ei hakka meie pärast muutma oma toodet ringsemaks, nad ei hakka tulema meile teiste nagu hangete suurustega vastu, et me jääme sinna kuidagi takerdume. Nii, lähme edasi. Ma lõpetan ka. Ja siis praegu me olemegi sellises etapis, kus me proovime ikkagi skaleerida, me proovime siis näidata, et see sama ringdisain on võimalik suuremas mahus, kuid see põhimõtteliselt tähendab sellist ärimudeli timmimist, protsesside optimeerimist, ehk siis ma lõppkokkuvõttes jõuan selleni, et meil ei olegi nagu niivõrd ringmajanduse või ringdisaini probleeme, vaid meil on lihtsalt tavalised ettevõtlus probleemid. Ehk siis minu sõnum võib-olla täna sellis, kui me ringdisaini ja ringmajanduse temaatika, siis et ringdisainist on ainult nagu võita. Selliseid takistusi, mis oleks ainult nagu sellepärast tulnud, ma mõtlesin ja ega ma väga palju ei suutnud välja mõelda, mis on ju ainult positiivne. Nii et olen ajas, praegu oligi minu viimane slaid, et nüüd veel kui on küsimusi, siis hea meelega vastan ühele kahele või ma ei tea, palju mul aega antakse. Mis ta oli veel viimane slaid? Kindlasti on küsimuste jaoks aega, kas me näeme küsimusi. Minu jaoks on väga huvitav just see, et sa tõid välja selle klassikalise probleemi, mis Eestis väike ettevõtetel on ju tüüpiline, eks ju, ehk siis see kasvamise teema. Ma arvan, et eriti, mis puudutab sellist aksessuaaritootmist väike ettevõtlust, kus ju tegelikult peale sinu on ju Eestis terve rida väga tublisid disainereid ja minu oma kogemus on ka see, et ühel poolt võib-olla ollakse liiga loov inimene ja ei tahetagi väga kasvada. Ehk siis nii kui sa hakkad kasvama, siis ma kujutan ette, sa ise ju ka pead tegelema 110 muu asjaga ja sa ei saa enam tegeleda nii-öelda loovatöö või disainiga. Aga teises küljes, kui sa ei kasva, siis sa oled ka mõnevõrra nagu jääd nagu kinni sellesse olemasolevasse mudelisse. Aga selles mõttes oli ka väga huvitav kuulata, et sinu jaoks ka ei ole see ringdisaini suur probleem. Muidugi see võib-olla on sellepärast, et sa oled võib-olla ise enda jaoks nagu selline
ütleme, et see, selle teemale sa oled väga põhjalikult endale selgeks teinud ja sellist klassikalist probleemi, et teadmiste ja oskuste puudumine, ehk siis olles ise mingisugune toimiv ettevõte ja üritada seda olemasolevat ärimudelit liigutada rohkem ringsemaks, eks ju. Eks ju, seda ei ole, eks ju. Aga sul on ikkagi plaan, ma saan aru, suuremaks kasvada. Jah, tahaks ikkagi ära seda proovida. Eks viimased paar aastat selle korona valguses on pannud nagu ühele poole ja teisele poole mõtlema ja ma pean tunnistama, et ma ei ole ennast nagu täiesti selgeks mõelnud, et mis on siis nüüd parim lahendus ja et selles mõttes ma olen veel avatud kõikidele teekondadele just kui, aga ma siiski selles mõttes ma ikkagi nagu siiralt usun, et ma olen ära tõestanud selle süsteemi võimalikuse ja ma ei näe tegelikult, et see ei peaks suures plaanis töötama. Aga see muidugi siis eeldab kindlasti globaalseks minemist, on ju niiviisi? Jah, no seda jäädes ainult Eestisse, siis seal, siis me peaksime võtma ennast pigem nagu väiksemaks. Mm-hmm. Kristjan, kohe kindlasti tekitas emotsiooni siin. Ei, ma tahtsin, väga äge, Stella, aitäh, et ma tahtsin tegelikult küsida, et sa oled nii pikalt selles valdkonnas olnud, eks ole 10 aastat, et kas sa oled näinud mingit selgelt sellest tarbija käitumise muutust ka? Jah, absoluutselt. Et selles mõttes vaata, et sul on nagu mingi turumaht Eesti ja ütleme, et alguses ostis noh, 1% on ja kas sa nüüd näed, et samast inimeste hulgast näiteks täna ostab 5% sellepärast, et nad on teadlikumalt ja rikkamad või äkki seda tarbija käitumise poolt natuke kommenteerida? Ja ma protsente kahjuks oska sulle nüüd hetkel öelda, millele ma saaks, et nad on kindlalt nagu õiget, aga kindlasti on see muutunud. Üks ongi see, et siin on kaks asja tulevad, et kuna ma esindan just nagu oma tegevusega nii Eesti disaini, kui siis ka kui ringmajandusmudeleid, et siis ma näen mõlemalt poolt seda muutust, et üks on see, et kohalikud inimesed, kui me räägime nagu praegu kohalikust turust, on väga teadlikult hakanud otsustama, et ma toetan kohaliku tootmist ja kohaliku disaini ja teine on siis sõike kestlik mõtteviis ja ollakse valmis või noh, teadlikult tehaks otsused, et ma ei, kui me räägime kottidest, et ma ei vali kottide seast ja ma ei vali näiteks lokaalsete kottide seast, vaid ma valin nagu lokaalsete jätkusuutlike nagu toodete seast. Et siuksid inimesed on järjest rohkem ja kui me alguses tulime selle teise ringi tootega turule, siis noh, tore oli, et me seal see oli, on ju, et me saime sellega mingid inimesed, kui seda nägid, siis nad olid, et ohoo, et ma polegi nagu mõelnud või, et see renditeenus, et me saame nagu rentida mingiks 3 päevaks, et inimene ei pea seda ostma, vaid ta võib ainult nagu seda umbes pulmaks laenata, et see kõik nagu tekitas elevust. Kuid praegu tulevad inimesed meile poodi ja ütlevad, et palun, nagu mis on teie teise ringi toodete valik. Et see mentaliteet on kindlasti muutumas. Ja kui me praegu Saksa turu analüüsi teeme, siis me seal, kuna see turg on ka nii palju suurem, et siis seal selliseid järjest teadlikumaid ja inimesed, noh, et see tendents on ikkagi nagu väga, väga üles. Aga noh, see muidugi tähendab ka seda, et nagu nii palju no seda rohepesu seal kõrval tegelikult on nagu nii palju ja inimesed, kui me räägime nagu tarbijatest, siis inimesed on hästi palju kusugust pealispindset otsustust ja nad tegelikult ei süvene, et mis on, et kui näiteks kõrval on mingisugused teised tootjad, nad just kui nagu nende jaoks räägivad sama juttu, aga nad ei vaata niimoodi nagu, nad ei ava seda kaant, et mis see tegelikult tähendab või noh, kui meie puhul on siis ka materjaline nahk, et nad lihtsalt mõtlevad automaatselt, et nahk, et see on nagu üdini paha, aga nad ei saa aru, et nagu nahk isenesest on ringluses juba ja ta on naturaalne toode ja ta on jääkprodukt ja nii edasi, et noh, loomulikult see ongi see üks koht, kus ma olen nagu võtnud endale kuidagi selliseks ülesandeks, et ma tegelen sellega, et see jupp, see tootmise, see disaineri jupp saaks nagu paremaks seal, et oluline on see, et kui sul on mingi materjal nagu kohale tunnud, et siis, et on võimalik anda sellele tõesti maksimaalne väärtus nii ajas kui siis funktsioonis. Väga hea ja väga huvitav, et see on kindlasti teema just selle turu osas, noh, see on ju kõige olulisem teema igasuguse ärimudeli ja disaintoote puhul.
et sul peab olema turg, eks ju, et oma ideesid rakendada ja ellu viia. Aga aeg surub peale ja veel kord tänu sulle ja me kindlasti sind ikkagi ära ei lase mingil hetkel me toome su välja, sest et aina põnevamaks läheb sinu puhul kindlasti need arengufaas on olnud erinevaid, nii et tänud veel kord, aga Kristjan, võta siis sõna järg üle. Sul on vist mjuutitud. Nii, kas te mu ekraani näete? Jaa. Väga lahes, sõidame. Oota, ma olen stopperi ka käinud. Siis muidu ma varastan teie aega. Mina olen Kristjan, mina olen ettevõttest Co-Module. Ja ma räägin kõigepealt natukene sellest, mis me teeme ja siis räägin sellest meie näidistootest. Alustan sellise lõbuse faktiga, et meie ettevõtte asutajad enne seda, kui nad Co-Module asutasid, ehitasid elektrivormeleid juba aastal 2013, et siis praegu on 21, et peaaegu 10 aastat tagasi, kui elektriautod olid veel väga algelised, siis me olime juba sellest tehnoloogias sees. Ja see point on lihtsalt see, et me oleme väga tehnoloogia ja inseneeria sügavad. Ja mis on meie toode, meil baas toode, mida me oleme 7 aastat teinud, on see elektroonika tükk, mis istub elektrisõiduki sisse, mis on väiksem kui auto, ehk tõukerattad, jalgrattad ja nii edasi, kogub sealt andmeid ja siis saadab meid interneti. Ehk me siis aitame elektrijalgrattaid ühendada interneti. Me müüme seda oma toodet siis teistele sõiduki tootjatele üle maailma. Ja on see elektroonika, see kogub andmed ja siis neid andmeid kuidagi visualiseeritakse. Kui te küsite, miks seda vaja on, siis on vaja selleks, et arendada paremaid tooteid, ehk koguda andmeid, kuidas tooteid kasutatakse, teha toodetele uuendusi üle õhu, nii nagu näiteks mobiiltelefon saab tarkvara uuenduse, saab siis ka teie jalgrattas tarkvara uuenduse. Ja lõpptarbija seisukohast on seda vaja selleks, et võidelda varguste vastu. Ehk et sul on võimalus seda sõidukit siis jälgida ja ka niimoodi välja üritada, et mitte keegi seda kunagi kasutada ei saa. Ehk siis viia järjelduga väärtus nulli. Ja me oleme seda müünud siis elektrijalgratta, mootorratta ja ka tõukeratta tootjatele juba aastaid. Aga siin 2018 juhtus sõike äge puum, et hakati tegema elektritõukeratta renditeenuseid. Ja siis tuli välja, et Co-Module on ainuke ettevõtte maailmas, kes suudab neid sõidukeid professionaalselt internetil üritada. Ja siis meil tekis juurde teine pool, mis oli siis teine klendisegment, mis olid siis need elektritõukerata jagamise rendi ettevõtted üle maailma. Ja sealt tulikis meil väga-väga suur kasv ja tänaseks päevaks me oleme ühendanud umbes 350 000 sõidukid interneti, ehk siis umbes 350 000 sõidukid siis igapäevaselt või teine kord isegi iga sekund pingivad siis meie serveriks üle maakera. Ja lõbus lugu on see, et järgmine aasta me siis lisame siia umbes 200 000 sõidukit, et järgmine aasta meil ka suur kasvu aasta. Ja kui nüüd see kõik kokku võtta, siis see Co-Module'i baas tegevus on siis võimendada kerge elektrisõidukite kasutusele võttu. Et tegelikult me nagu lükkame tagant tervet seda segmenti, tervet seda turgu, tervet seda valdkonda ja kogu eesmärk on siis saada inimesed eemale saastavatest sõidukitest. Ehk et lihtsalt muuta transport vaikseks, väikseks ja emissioonivabaks. Aga kui me töötasime tõukerata firmadega, siis me nägime ka hästi palju neid tõukerata rendi projekte lähedalt ja see oli kohutavalt halb vaade. Sellepärast, et need tõukerat, kui need kasutasid, olid lihtsalt nii halvad, et inseneridel hakkas nagu silmast verd jooksma. Ta olid kehvad, need tehti väga jätku suutmatult, me ise käinudest tehastesse, isegi hoolitud inimeste tervisest, siis kuidas neid opereerit oli tõesti masendav, kuidas iga öö koguti siis diisel bussidega nad kokku, et neid laadida ja lõpuks nad olid väga ebaturvalised, et inimesed saad piltikult öelda lihtsalt surma. Ja me otsusime, et me teeme ise selle tõukeratta, et see nagu hüppe sellest, et ühte väikest elektroonika toodet, selleks, et oma sõidukit oli päris suur. Aga me tundsime, et me peame seda tegema, sest see sõiduk on fantastiline, see sõiduk on vaata, et kõige olulisem sõiduk selleks, et teha rohepööret liiklumises, aga see tehakse nii halvasti. Ja see on lihtsalt inseneeria küsimus. Ja see tore oli see, et kui me ütlesime, et jõu, me hakkame tõukerattaid Eestis tegema, siis mitte keegi öelda, et see on hea mõte, sest kõik ütlesid, et aga neid ju tehakse Hiinas. Ja siis me panime endale sellised eesmärgid, et kuidas seda peal hakata. Eesti oluline oli see, et me tahtsime päriselt teha kestvat toodet, sest see kestvus on meile südamelähedane, aga see on ka väga oluline selles rendi ärimudelis. Mida kauem see seisub kestab, seda rohkem see teenib ka rendi ärimudelis raha.
Aga meie jaoks oli ka oluline see, et me suudasime seda alustada ilma väga suurte kuludeta. Et sellepärast tehnoloogiline valik oli selline toru raam, mida saab ka Eestis toota, et me ei tahtnud minna valutehnoloogiasse millessegi sellisesse, mida peab tegema kaugele, mille esialgi investeering on suur. Ehitseme siis tõuksi. Marta, olete kõik seda tõuksi näinud. Ja meie eesmärk oli, et ta kestaks 7 aastat, oleks kasutatud väga kestvaid materjale. Üks hästi hea vihje teile, et kui te tahate teha toodet, mis oleks kindlasti taas käideldav, siis tehke ta metallist. Sellepärast, et alumiinium ja teras on sellised materjalid, millel on juba aasta kümneid turu hind. Ja isegi kui keegi liskab need metsa, siis tuleb keegi teine ja korjapäätselt üles ja viib emeksi, sest ta saab sellest raha. Et seal ei ole mitte midagi keerulist. Ärge tehke keerulisi mingit süsinik kius tooteid, tehke need metallist. Ja teine pool on siis tehke neid kohalikult, et nii kohalikud me vist ei ole kui Stella, aga me oleme ka väga kohalikud, et me tegelikult toodame nii selle elektroonika, me koostame selle akku ja toodame selle tõukerõtte kõik Tallinna kesklinnas ja 72% sisendist tuleb meile Euroopast ja ma arvan, mingi 50% umbes tuleb Eestist, et kõik metallid, mis seal sõidukil on, kui neid painutatakse, keevitatakse, siis seda tööd tehakse Eestis. Tuleb Pärnust ja tuleb sinna Harjumalt. Ühesõnaga jõudsime sinna kohta, et me ütlesime, et meil on väga jätkusuutlik sõiduk ja mis asja me siin tahtsime saavutada, oli see, et tegelikult ta ei oleks mõttelist elu lõpus taas käideldav, vaid see sisend oleks taas käideldav. Et see oli tegelikult hästi sarnane sellega, mida Stella rääkis, et ta tahab võtta selle oma koti ja teha sellest uue koti. Aga me ei saaks nii kaua oodata, kui see meie asi uuesti tagasi tuleb, vaid me tahtsime kohe veenduda, et ka see metall, mida me sisse paneme, oleks juba taas käideldud. Ja näiteks alumiinium, mida me kasutame, tuleb ühest Norra tehasest, kus ongi maailma kõige väiksema süsinik jalajäljega alumiinium. Ma võin tuua näite, et alumiiniumi süsinik jalajälje vahe võib olla kuni 250 korda, tulenevalt sellest, kas ta on tehtud taas käideldust ja kas ta on tehtud roheenergiaga või ta on tehtud Hiinas maagist söeenergiaga. Ehk et see nagu jälle see järgmine tase, et sa mõtled, ma teen alumiiniumist. Aga kust see alumiinium tuleb? Tohutu vahe. Ja hinnavahe võib olla 20%, aga see süsinik jalajälje vahe võib olla 200 korda. Et sellisesse detaili me läksime siis sisse. Ja teine pool oli siis see, et me saime aru, et tegelikult nagu ma seda diisli bussi seal näitsin, et neid ka nagu opereeriti siis väga ajuvabalt. Et sellepärast me ehitsime kohe selle vahetatavate akudega, et see tõuker, et see elab tänaval ja siis saab need akusid vahetada ja sa ei pea sõitma suure bussiga, et need akusid vahetada, et sa võid sõita ka väiksemate liikmetega. Sul on jah vaja ka bussi, sest vahest on sul vaja need remonti viia, aga et selle põhitöö saaks ära teha ka teiste sõidukitega. Ja turvalisus oli ka oluline, aga see ei ole täna võibolla nii oluline. Ja selle slaidi mõte on lihtsalt see, et me tegime selle nagu kõik valmis, siis me saime aru, et aga keegi ei osta ju seda, kui me ütleme, et see on maailma parim. Et me peame tõestama, et see on maailma parim. Sellest tulenevalt me tegelikult tõdime ka selle tuule teenuse Tallinnasse. Et see ei olnud algult nagu tegelikult plaanist. Plaanis oli teha tõukerataselt müüa teistel operaatoritel, kes juba olid meie klienditeks. Aga siis me tegime tuule operatsioonid selleks, et ise veenud, et see on päriselt hea toode. Ja minu mõelest kõige olulisem asi siis jätkusuutliku toote tegemisel on vertikaal integratsioon. See tähendab, et sa nagu kontrollid nii palju kui vähegi võimalik sellest toote ahelast elujaast tootmisest. Ja täna ongi nii, et me ise sisemiselt projekteerime, me sisemiselt toodame, me teeme kõik tarkvaratooted ise ja me ka sisemiselt opereerime. Ehk et nagu sellest hetkest me mõtleme, et milline sõukeratas võiks olla, kuni selle hetkeni, kus tädi Maali ütleb, et krediitkaardit võeti kogemata raha maha, see kõik on nagu meie kontrolli all. Ja kuidas see siis erineb nagu ülejäänud maailmast, et te võibolla teate, et teised brände siin algul olete Eestist väljapoole reisinud, siis kõik nemad teevad ainult oma tarkvara platformi ja teenust osad neist teevad opereerimist ise väga suur enamik tegelikult ostab ka seda teenust sisse. Ehk et see vahe, mida meie teeme, mida siis ühelt maailm teeb, on tegelikult hästi, hästi suur. Aga see on nagu moodus, mille kaudu sa saad tõesti panna käe südamele ja öelda, et ma tegin kõik, et asjad oleksid hästi. Ja ma panin siia kirja kolm kõige olulisemat asja, mis on minu mõelest olulised, et toode oleks väikse jalajäljega. Number üks, ja see on asi, mida Harri on mulle õpetanud, aga see on ka enda loogikast tulnud, elu iga on kõige olulisem. Ehk see, kui pikalt see toode kestab, on olulisem kui see, mis juhtub temaga elu lõpus, sest uue toote tootmiseks minev energiakulu on väga suur. Ja sellepärast tuleb toode teha tugev ja kestev, aga väga oluline ka see, et toode oleks parandatav.
et kui me vaatame maailma seal, ma ütleks iPhone'i, siis iPhone'i parandada ei ole peaaegu võimalik. Ja meie tegime seal toote nii, et kõik oleks väga lihtsasti parandatav. 10 minutit enne ettekannet et kirjutsin kuttidele sinna töökotta, ütlesin, et saatke mulle üks tore selfie, et kõik usuvad, et me ikka päriselt ise parandame. Nüüd te näete seda selfie. Kohalik tootmine, väga oluline jalajälje koha pealt, aga ka väga, väga oluline. Jalajälje koha pealt, okei, üks asi transport, aga teine asi on ka see, et sa päriselt tead, kes toodab, kus toodab, mis tehases, mis algallikasteks. Et minul on see õnn, et ma olen ka kõikides Hiina tehastes ise käinud. Et see ei tähenda, et kui Hiinas tõlid juba paha on, et kui sa tead, et see on hästi tehtud, sa võid ka sealt tõlida. Aga sa pead teadma, kus nagu siselt tuleb. Ja viimane on siis teine elu või siis taaskäitlus. Et nagu ma ütlesin, metalli puhul on see väga lihtne, aga see jälle on seotud selle easy to repairiga, et kui sa saad lihtsalt remontida, saad ka lihtsalt lahti võtta ja osasid eraldi taaskäidelda. Aga meil on ka siis see second life, et teine elu, ehk et me oleme teinud toote, kus me saame kasutada neid samu akusid uuesti sellises akupanga lahenduses salvestamaks energiaks kodudesse näiteks. Ja sa mõtled kohe alguses, aha, ma teen selle aku sellise, et ma saaks väga lihtsalt ta panna mingisse teise tootes seda elu ja lõpus. Harri palus, et ma tooksin välja probleemid või ütleme üks väljakutsed. Mina usun tohutult vertikaalse integratsiooni, see on väga ajamahukas, see on väga kallis ja see on väga raske. Sest sa pead kõigest teadma kõike, sa pead kõike ise tegema, aga mis on kõige koerulisemalt ongi, et see on nii ajamahukas, millest tulenevalt on nii kallis. Ja kui sa oled sellises klassikalises, ütleme, startup mudelis, siis sa proovid näiteks investoritelt raha kaasata, siis nad ütlevad, et kui unust ära, et ma tahan 2 aasta pärast 5-kordset kasvu. Et meid juvita see, et sa 5 aasta pärast oled kõige edukam ettevõtte selles sektoris. Ja see on tegelikult nii sisemiselt keeruline teema, kui väliselt keeruline teema, raha kaasnud kõik asjad ja see on tegelikult koht, kus sa pead nagu hoidma hästi seda fookust, et ole nii meelselt Stella rääkis selle mind, Stella on 10 aastat seda teinud. Et minu mõelest me kõik teame Stellat võib-olla viimased 3-4 aastat, noh teise teie võib-olla teete rohkem, aga ma arvan, et Stella on nagu jõudnud Eesti niisuguses üldsesse tajusse viimase võib-olla 3-4 aastaga, mis tähendab, et ta tegi enne 7 aastat tööd, et see võtab lihtsalt hästi kaua aega. Ja see on tegelikult hästi seotud selle eelmisega, ma tahtsin seda välja tuua selle eraldi, et kui me lubame, et meie tõuks kestab 7 aastat, ja küll, et noh, vähemalt 5, siis selleks, et ma saaksin öelda, et see päriselt kestis 5 aastat, mul läheb aega 5 aastat, et see ei ole midagi teha. Ja ma mäletan, kui nad olid LED-valgustid, öeldi, et LED-valgusti eluid on 15 aastat, aga või 30 aastat vist, aga siia ma olen kõige kauem on põlenud 5 aastat. Et see on ka see probleem, et see results take time. Ja Stella tii vastu rohepesu, minu mõelest on rohepesu kogu rohepöörde absoluutselt kõige suurem probleem. Ja Stella maailmas, kui on näitama, käisin reservdi poes mingit sokke ostmas ja siis ma nägin kaugelt sellist taaskasutatud paperist silti pükste küljes, kus oli peal ilusti öko kirjas on ja siis kui sellest sildi pealt lugesid väikest teksti, seal oli kirjas, et kuni 15% sisendist on orgaanilist päritolu. Täielik nagu piss on ja. Aga lihtsalt see ongi see, mida kõik teevad, ma toon meie valdkonnast väga ja näite. Me oleme teinud nii palju tööd, et Eestis toota. Bolt, meie otsele konkurent, on alati öelnud, et see on täiesti suva, kus sa toodad, on ja kõik nii tehakse Hiinas, aga marketingitiim sai aru, et me võidame selle oma lähenemisega ja ühel hetkel ma ise hakkasin kohtuma väga paljusid inimesi, kes ütlesid, aga Bolt ju toodab ka Eestis. Et absoluutne vale. Ja ma ei leidnud ühtik kohta, kus Bolt ütleks, et ta toodab Eestis, aga kogu see kontsept oli nii üles ehitatud, et kõik arvaksid, et nad toodavad Eestis, sest nad ostsid ära Stigo tiimi on ja kes on sisemist edasi. Ühesõnaga, rohepesu, mega probleem, konkurendid pesevad, sina oled puhas, reitsilt tuleb panna vastu, otse näkku, üldse mitte karta, täiega plashida, kui on vaja ja kui julged selle vastu võidelda. Noh, see on umbes sama, kui nagu keegi kuseb su maja seinale, et sa pead sinna nagu vastu hakkama, et sa ei saa nagu elada selles rohepesus. Kõikidele pushin, et kui teil on mingid probleemid, sellised hetked, sa oledki toogi see rohepesu välja. No näiteks Alekseela ütleb, et tangid kütusnud istutavad puu. No tere tall. Nii, ja siis viimane asi, regulatory hurdles või siis ütleme, regulatoorne probleem. Ja täna on juhtumas selline asi maailmas, kus elektritõukeratad on kõige rohkem reguleeritud sõidukid üldse ja linnad nagu keelustavad neid. Ja nad keelustavad neid ainult emotsionaalsel tasandil. Ka Eestis me võitleme täna, ütleme, maanteameti ministeeriumi ja linnaga ja politseiga ja väide on siis see, et juhtub palju õnnetusi. Aga kui sa vaatad statistikat, siis näiteks sellel aastal ei ole mitte ükski inimene hukkunud elektritõukerattaga ja aktiivsed kasutajad on umbes 250 000,
jalgrattaga on hukkunud 7 inimest, isegi mopeedidega on hukkunud 1 inimene ja autodega oli seal suurus järg 4-50. Et see loed andmeid, see on absoluutselt kõige turvalisem sõiduvahend, nagu piirjad. Ja, aga nemad ütlevad, et juhtub palju õnnetusi, me peame seda nüüd reguleerima. Ehk et noh, see on tegelikult see sarnane koht, ma loodan, et kui tulid esimesed autod, siis eeldati ka, et igal autol pidi üks inimene ees kõndima, et veel midagi juhtuks, et see on üks uue tehnoloogia kasutusele võtta. Aga ikkagi, vaatad sa roheteemat, linnakeskkonda, saastet, turvalisust, võidab kõikides kategooriates, aga keelustatakse, autosid ei keelustata. Siin peab väga palju sellega võitlema. Ja panin ühe lihtsalt ägeva emotsioonipildi ka, et tegelikult meil on nagu läinud väga hästi, tuul on väga edukas ja siin uue aasta alguses me tegelikult teeme üks suurema vigur vinda siin ka, et me tuleme kõik inimest juurde ja kaasame ilmselt Nasdaqil võlakirja ja tahame selle toel kasvada, nii et tänaseks hetkeks oleme teinud otsuse, et tuul ei ole lihtsalt nagu testplatform, et tuul hakkab siis oma elu elama ja ise kasvama ka. Aitäh, küsimus. Väga, väga suur tänu ja väga põnev jah, kuulata ja meil kuulda, et ka nii-öelda jätkumõtteid on, kus me kõik saame kaasa lüüa. Aga mul on üks küsimus, kindlasti sa ise ütlesid, et see vertikaalne juhtimine ja ise kogu sellise, noh, võimalikult palju siis seda nii-öelda ahelat kontrollida. Kuidas sul see on õnnestunud viimasel ajal, kui nii mõneki sinu, aga see öelda konkurendid või Ampler Bikes või keegi teine, kes on sellises elektromobiilsuse valdkonnas toimetanud ja kõik kurdavad, eks ju, eriti need, kes on mõnevõrra sõltuvad võib-olla just selle Aasia suuna alltöövõtu ja tarnetega. Kuidas see pool on siin mõjutanud või teid mõjutanud? Seal ongi see, et kui sa, noh, miks üldse maailma kiibi kriis juhtus, oli sellepärast, et kõik kiibi arendajad all hankisid kiibi tootamise. Ja ühel hetkel juhtus olukord, kus umbes 80% maailma kõikidest elektroonikakiibidest tehakse ühes tehases Taiwanis. Ja kui need mehed otsustasid, et nad seekord ei investeeri tootmisvõimsuse suurenemisse, kui turg kasvas, siis jookski kõik maailma kokku. Ehk et selle tarnahela probleemi esimene mure tekibki sellest, et sa ei tee kõike ise, vaid sa nagu all hangid. Ja siis sa oled väga sõltuv oma tarnijatest. Meil on kuidugi ka raske olnud elektroonikkomponentega, meil on olemas sisemine meeskond, 5 inimest, kes iga päev sellega tegelevad, otsivad lahendusi ja vaata, kuna meil on ka võimekus ise disaini muuta, et ütleme elektroonika mõttes, et mingit tiipi saad testi saa, mingit kondensaatorit saad testi saa, aga kuna meil on kogu see teadmus sisemine, siis meil tuleb tarnijatest sirum, et neid asju ei saa, aga neid asju saab ja siis me saame selle kiirelt sisemist ümber teha. Ja tegelikult noh, täpselt samamoodi käitub maailmastaabis, kui me vaatame suure ettevõtte Tesla, eks? Et vaata kõik ülend autotootjad panid liinid seisma ja siis Tesla ütles, et me panime insenerid tööle ja tegime kõik tooted ümber ja toodame nii, kuidas me saame. Ja selle ma ütlen ka nagu omale tiimile, oleme hästi palju öelnud oma meeskonnale, et mega vastik aeg on, hästi raske ja hästi palju energiat läheb valesse kohta, aga kui keegi seda suudab, see on meie ja see ongi see võtmise koht. Et see on tegelikult see koht, kus hakkab nagu positiivselt minema. Ja meil näiteks see, et mingid konteineri hinnad on läinud hästi kõrgeks. Et täna on niimoodi, et kui sa ostad Hiinast elektritõuke ratta oma jagamissüsteemi, siis umbes 100-120 eurot on ainult transportitasu. Ja mis tähendab, et ma võin ju, noh, minul vaata hinna muutus on 220 eurot, eks? Et hinnane muutub kallimaks. Noh, mis on tõuke ratta puhul seal, ma ei tea, 20%, eks? Et noh, tegelikult mulle nii meeldib see praegune kriis. Et see nagu näitab, et 5 aastat tagasi tehtud otsus, et teha oma tehas sisemiselt toota nii elektroonikliku tõuksi, et noh, kõik oli õiged, eks? Et oleks see palju ägedam, kui me täna toodaksime juba noh, 20 000, 100 000 tõuksi ja siis tuleks ikka kriis. No siis me võtaks ikka kõvasti. Et täna me tegelikult nagu väga võtta ei saa, sest me oleme nii väiksed, aga endal on hea emotsioon, et see on nagu kõhutunne on õige. No seda, sellist vastust ma sinult natuke eeldasingi, et mõnes mõttes oled sina nüüd tõestanud seda, mida veel 2-3 aastat tagasi keegi ei uskunud. Ehk siis mõistlik toota, võimalikult palju ise kontrollida ja ma saan aru, et sa oled siis suutnud tõestada, et tehes asju koha peal, kasutades võimalikult palju nii-öelda piirkondliku materjali sisendit, on võimalik täiesti konkurentsis püsida ja võib-olla tänases maailmas isegi omata teatud eeliseid. Jaa, noh, me oleme veel väga väiksed, eks? Et selles mõttes ju maht on nii pisikene, aga ütleme selles mõttes kogu see kriis on olnud meile positiivne selleks, et nii-öelda hindu tuua koole ja see on nagu aidanud meil ka väiksemates kogustes olla konkurentsivõimelisemad.
Ma toon ühe hästi väikse näite, mis on hästi äge, et paljud jalgrattad näiteks ei tootmata sellepärast, et nad ei saanud lenkstange, nagu need lenksusid, millest ta kinna on. Sest noh, meid tehakse ka põhimõtteliselt maailmas kahest Taiwani teha, sest kõik on alhangitud, eks. Aga meie lenks on üks selge toru, mida siis Eestis üks robot korra keevitab ümber ringi. Ehk et noh, nii kaua kui nagu maailmas on olemas nagu kõige lihtsamat metalltoru saame meie oma lenksu teha. Me ei pea nagu kellestki sõltuma. Ja samuti me täpselt teame, mis seal lenksuses on, kust see toru tuleb ja me teame, et see on puhas teras, et sa tõmbad otsad ära ja sa viskad otsad taas kasutuseks. Et jah, mõned asjad tuleb väga lihtsalt, aga joosta täielikult kokku. Et ma selles mõttes, see vertikaal integratsioon tagab ka sellest, et päriselt nagu tead oma tootest kõike. Mm-hmm. Väga hea. Tänud veel kord. Kas meil on veel küsimusi? Ainulaadne võimalus. Tegu on ikkagi... selle aasta keskkonnasõbraliku ettevõttega ja Kristjan... Õige, aitäh! Väga kiire mees ja teda raske tabada, aga seda me siiski suutsime täna. Kui nüüd rohkem küsimusi ei ole, siis täna... Kellegi on küsimus, keegi Kristis käe, oot, teie Kristis käe. Ole või, ole hea! Ja tervist! Mina olen jah, see sama Olavi, kes Kristis käe, aga... No, mul ei ole tegelikult, Kristjan, sulle niivõrd küsimus, kuivõrd tegelikult tahan tunnustada seda mida te olete suutnud siin korda saata. Ja kuigi erinevalt sinust, kes ütlesid, et sa naudid seda kriisi, mina seda väga ei naudi, siis sinu ettekandest tuli just välja see, kuidas ühest korralikust kriisist on võimalik noppida niisuguse hea innovatiivse ja lähenemisega igasugused huvitavad vilju välja. Et mina tahtsin, mul oli siin nagu väikele sala kokkuleppe ka Harriga, et kuna mul on vaja lihtsalt enne tänase seminari lõppu lahkuda, siis ma mõtlesin, ma lahendan selle probleemi nüüd sellega, et ma veeretan siiski praegu veel sinna arutelu ringi ühe väikese kivi. Ja tegelikult nii sinu ettekandes, Kriste, kui ka Stella ettekanne eelnev oli ju väga positiivne. Te näitasite, kuidas noh, sisuliselt, et teie nagu oma sektoris, teile on nagu visioon selge ja ehk siis selle noh, pildi pealt, mida Harri näitas päris alguses meile, et kus olid nagu need sisemised tegurid ja siis need välimised tegurid, et noh, sisemiste teguritega on teil nagu kõik väga hästi. Aga diskussiooni ringi tahaksin veeretada sellise kivi, et meil ju siin kuulajad tulgas on peale ettevõtjatega veel neid inimesi, kes tegelevad regulatsioonide kokkupanemisega ministeeriumitest, et kui me vaatame ikkagi, noh, ekjas me näeme ka seda selgelt, et kui me vaatame sektori põhiselt suuremat pilti, siis ju tekib küsimus, et kuidas siis nii, et me kuuleme teie kahe ettekande, et kõik on ju chill ja kaunis, aga Arvi arustab sellega, et riigmajadusega meil ikka nagu ei ole nagu suures pildis nagu sellised häid ja põhjapanevaid tulemusi veel ette näidata, et tekib selline tunne, et midagi on ikkagi puudu. Ja me näeme seda, et sektorite kaupaga vaadata, siis see ringmajandus ja need ringid, mida meie näeme, ei ole kõik alati ringid, vaid need on lihtsalt katkendlikud. Noh, piltlikult öeldes nagu ratta teed Tallinnas vahel, et sul on ilus ratta tee ja siis on äkki ratta tee lõpeb ära. Ja siis kuskilt mingit X kohast hakkab uuesti pihta. Et vaad see ringmajandus ringidega meil samamoodi, et siin selle regulatsiooni tingimisega, ehk siis väliste tegurite kaudu, oleks võimalik nagu neid asju paremas küll teha. Ja võib-olla siin arutelu ringist oleks võimalik jõuda ka sellene, et kuidas selline diskussioon siis, kuidas tekitada sellist viljakat diskussiooni. Et noh, mina, ütleme, EKI asutaja liikmine, loomulikult ma ütlen, et meie katuse all on ju keskkonnasõbralikud ja keskkonnateadlikud ettevõtted, et küsige meie käest, head regulaatorid, et kui hakati siin jälle mingid asju kokku kirjutama või Brüsselist tulnud uut käsulauda Eestisse juurutama, et vastu on mõistlik.
kutsuda siis laua ümber ka neid, kes oskavad rääkida, anda seda sisemist pilti või seda sisemist maastikku, selle ringmajanduse maastikku ettevõtja tasemel kirjeldada. Et uskuge mind, et selline koostöö annab võimaluse ringmajanduse vanker nagu paremini liikuma lükata ja võib-olla need krigisevad kohad ka ilusti nagu ära määrida. Et mina usun seda, et ka teil, kes teil on hästi kõik praegu, et võib veel paremini minna tegelikult. Absoluutselt, mina võtaksin kohe kinni, et ma arvan, et Harril on tegelikult ikka ühesugused näited, et nii Tauri, Stella kui nüüd meie tõukerate projektid on kõik sündinud ringmajandustoodetena. Et selleks, et rohemajandus või rohepööre juhtuks, me peame olemasolevad ettevõtted suutma keerata ümber ringmajanduse peale. Ja üldpildis mina arvan, et rohepööre juhtub ainult läbi seadusandluste muudatusteks. Et tänane energiamuudatus on selline hea näide umbes 10 aasta tagusest Euroopa Liidu poliitikasteks, kus meil täna siis ongi tuuleenergia kõige odavam. Aga me ei oleks sinna jõudnud, kui meil on seda regulatsiooni olnud. Et selles mõttes ma arvan, et tuleb ikka väga palju julgemalt regulatsioone muuta igal tasandil. Et ma olen Tartu linnas, meil on Tartu linna elanik, ma olen näiteks seal mitu korda rääkinud, et mehed keelake tavaliselt taksod ära. No, et miks te üldse lasete meil sõita, et tehti julged otsused. Muidu on Tartu võtta väga tubli olnud, eks? Ja noh, miks näiteks, et tegelikult saab igal tasandil ettevõtt saab sisemiselt teha reegleid, saab munitsipaal teha reegleid, saab riik teha reegleid. Ja ma arvan, et vastu piisid sellele, et peaks ootama, mis Euroopast tuleb, me peaks ise minema Euroopas ütlema, mida nad tegema peaksid. Et noh, näiteks tõukerate äris on ju, et Eestis on elektritõukerate jagamine väga okeilt reguleeritud ja Euroopa tasandil, et Hollandis ei ole üldse lubatud. Et seal, noh, mina juba selles kohas, kus ma tahaks minna koos Eesti esindajatega Euroopa komissionis hakkad seal lobistama, et julgemalt suuremalt veel mõelda, aga kindlasti regulatsiooni on mega oluline osa. No, suur tänu, väga hea, Olavi, jah, meil oli selline plaan, et siin natuke rohkem sisse tõmmata, aga ma tean, et Kristjan, sa pead ka ära minema. Aga igal juhul veel kord tänu sulle, ja aga me lähme jutuga edasi, et Tauri, ole hea, et anna oma siis sisend sellesse temaatikasse läbi siis oma ettevõtte prisma vaadatuna. Just, aitäh, Harri. Tere, aga minu poolt, kas ekraan on ilusti näha? Midagi on, aga jah, nüüd on. Väga hea. Et mina olen nüüd Tauri Kärsven, olen sellise ettevõtte asutanud autolevi ja meie siis, kui ringmajandust juttu tuli, meil on lausa 5 ringi, et me jagame siis autosi, kus on olnud 4 ratast, üks ilus ümmargune rool ja siin on ka oma, et väljakutsed ja võimalused, mida me oleme siis hakanud päris palju kasutama, aga väga palju, väga palju lausa on kasutamata. Et ühesõnaga, mis väga palju on see, et maailmas on kuskil tänavatel 1,5 miljardit autot, et kõik võivad korraks aknast välja vaadata, kontrollida, kus näevad parkivad autosi ja samal ajal kasvab on ju see aeg, kaua inimesed veedavad aega liiklusummikutes ja liiklusummikud omakorda tekitavad seda, et inimesed võivad järjest rohkem saastunud õhku sisse hingama, et ise just käisin 2 nädalat olin Itaalias ja huvitaval kombel ma nägin esimest korda oli linnal lisaks ilmateatele ennustati õhu kvaliteeti. Väga huvitav nagu, et polnud varem nagu sõikastesse näinud, aga tegelikult see on päris probleem. On ju. Et Eestis meil veel ei ole nii suur probleem ja loodetavasti ei saa ka. Ja selle tagajärjest tegelikult ka sureb igal aastal inimesi, et kui Kristjan siin rääkis, et üks inimene kukkus tõukerattaga ja suri et, või jalgrattaga, et siis tegelikult õhus aasta tagajärjel sureb miljoneid inimesi aastas. Ja mis me siis nägime, oli siuke asi, et autorendi turul on tegelikult üsna madal kvaliteet, et autod on hästi tavalised, Toyota Corollad ja Volkswagen Passatid, aga samal ajal on need autod hästi kallid. Ja siis, kui me nüüd täna peal ringi vaatame, siis me näeme tegelikult ka praegu, et väga palju autosid on parkimas tänavatel. Ja kui keskmiselt mõelda ise enda autokasutatavusele ka, siis enamasti inimesed sõidavad hommikul tund aega tööle ja õhtul tund aega koju. Ja nüüd ütleme ka COVID-i oludes ilmselt ei sõideta ka tööle ka koju, et teeme seda oma konverentsi ka kõik istudes siis oma kontorites või kodudes ja saab konverents peetud. Ja see nagu viib selle, et tegelikult efektiivselt siukest autokasutusaega on umbes 8% üldse auto elu jooksul kokku.
miks auto enamik aega pargib. Ja meie siis hakkasimegi seda probleemi lahendama selliselt, et pakume siis keskkonda oma auto välja rentimiseks. Ja auto oma auto välja rentimine tegelikult pakub siukest unikaalset võimalust, et tihti mõeldakse, et keskkonnale kasulik olemine ja raha teenimine, et peavad olema kaks nagu, noh, vastanduvad asja või on nagu vastanduvad asjad, et nagu siin oli, Kristjan tõi näite, et kui Hiinast võtad saad, on ju hästi odavalt, on ju siis teenid rohkem raha, aga ei ole nii keskkonna teadlik sellepärast, et kulutad 200 korda rohkem seal alumiiniumi tootmisele ressurssi. Et siis tegelikult auto välja rentimine võimaldab siis mõlemat teha, et teenida raha ja samal ajal ka keskkonnale kasulik olla. Et ühe auto tootmine kuskil keskmiselt 25 tonni CO2 tekib juba ainu üksi sellega. Aga kui auto nüüd 200 000 sõidab, siis tekib järgmine 25 tonni CO2. Eks tegelikult ühte autot rohkem kasutades on võimalik hoida ühe auto tootmise võrra CO2 juba kokku. Ja erinevad uuringud on siis näidanud, et ühe auto jagamine võtab täna autot kuskil 5-15 autot ära. Ja me oleme siis teinud selle lihtsamaks, et autoomanikud saavad lisada oma auto meie keskkonda. Meie võtame, teeme autodele kontrolli, teeme ka kasutajatele kontrolli, et juba eos siis elimineerida võimalik palju probleeme, et asjad läheksid sujuvalt ja inimesed hakkaksid üksteist ka rohkem usaldama. Siis autoomanikele me pakume sellist väärtust, et meil on kontrollitud rentijad. Rentijad jätavad sarnased Airbnb-le pärast igat sõitu tagassidet nii autole kui autoomanikule ja autoomanik omakorda rentijale, mis siis on mõlemal osapoolele siis järgmist sõitu nähtav. Pakume ka kasko kindlustust sõiduperioodiks, et siin ongi üks väljakutsetest, kui me alustasime selle autolõviga nüüd üle 8 aasta tagasi, siis alati oli kõigil esimene küsimus, aga mis siis saab, kui midagi juhtub. Et nüüd on meil selleks alates eelmise aasta märtsist olemas kasko kindlustust, mis tuleb siis kaasa iga sõiduga automaatselt ja sellest ei ole võimalik nagu loobuda või valikuliselt seda võtta. Siis pakume ka nutiseadet, mis võimaldab näha palju, kui palju autoga läbi sõidetakse, kas toodi ilusti täispaagiga tagasi. Ja ka selleni välja, et kui on näiteks autol läheb mingisugune veateade põlema, veateate tuli põlema armatuures, siis ka selle kohta tuleb teade, et anda sellele automanikule ka turvatunnet juurde. Et Eestis on oleme veel seal, kus kui me tegelikult nüüd ongi see, mis me nagu vajame, et siis auto omamisest nagu sellist rohepööret või ringmajandust kasvatada on paradigma muutust. Et kui me alustasime, siis kui inimesed, kes oma autot jagasid, rääkisid seltskonnast seda, et nad oma autot välja rendivad, siis esimene küsimus oli tihti peale see, et noh, et kas sa oled nagu noh, hullu, et oma autot annab võõrale inimesele. Et täna me oleme jõudnud sinna, et kui keegi räägib kuskil seltskonnas, oleme kuulnud, et kuule, et ma rendin oma autot välja, siis vastu tuleb küsimus, et kas see päriselt töötab, et hakatakse huvi tundma, et kas töötab. Ja noh, tänaseks oleme tõestanud, jah, et töötab ja väga hästi töötab. Et olemegi natuke juba poolel teie selle paradigma muutusega, et pigem on oma auto mitte rentimine välja ja jagamine teistega ebanormaalne, sest see auto ju tegelikult seisab see 92% ajast. Et ja siis automaatsed lepingud pakume ja ka turundust, et siis automaatiku jaoks ongi ainukene asi panna oma auto üles, hoida see korras ja hoida see puhas ja ülend töö teeme kõik meie ära. Siis rentide poolelt on 97% meie siis rentjatest, kes siis neid autosi kasutavad, mis teised eraisikud on välja jagamiseks pakkunud, on teenusega siis kas väga rahul või hindavad seda osa suurepäraseks. Et siin on olnud ka automaatike poolelt nagu tagasi, et rentijatele, et auto tuuakse tihti ka veel parem, veel puhtavana tagasi, kui ta enne anti välja. Et ja seda ilmselt ka on, noh, on toonud ka või seda on põhjustanud ka see, et tegelikult need inimesed ju ka kohtuvad ja noh, sa ei tahavad noh, jätta ka halba muljet teisele inimesele, et siis sa hoiadki seda vara ka paremini kui võib-olla traditsioonilist rendiautot. Ja mis väärtust tegelikult rentijad saavad, on see, et neil on palju laiem valik nagu lahedaid autosi, et kui sa muidu pead leppima võib-olla väga tavalise standardautoga maksma selle eest väga palju raha, siis autolõivis on võimalik saada lahe auto ja palju soodsamalt.
et me olemegi siin suurusjärgus kuskil 20-40% soodsamad kui traditsiooniline autorent ja ka kiirrent. Siis asukohad on väga head, et tänaseks me oleme suutnud või võrgustiku nii suure tekitada, et võimalik kuskil 5-10 minutilise jalutuskäigu kauguselt saada endale siis sobivat marki auto juba. Ideaalis me tahaksime jõuda sinna, et sul on võimalik leida sobivat marki, sobiv mudel ja kuni sobiva värvini välja. Inimesed ostavad endale värvi järgi autot, miks mitte seda rentida värvi järgi. Et pulmaks vajad on ju valget autot või musta autot ja võib-olla suvel tahad sõita ringi hoopis kollase Mustangiga. Siis tagatis raha me ei küsi, et see oli, mis nagu eristab meid väga palju traditsioonist autorendist, et meie ainukeseks tagatiseks siis ongi kõigi rentijate automaanike eelnev nagu siis vastutustundlik käitumine. Et neil ei ole, ma ei tea, kriminaalkaristusi ja võib-olla mingisuguseid kehtivaid maksehäireid edasi, et seda kõike me siis kontrollime, et tagades turvaline keskkond. Ja ka turvaline teenus siis renti ole, et noh, kui sa eraisikult rendid kuskilt, ma ei tea, kuldsest börsist või Facebooki grupist, et noh, sul ei ole ju mitte mingisugust tausta selle inimese kohta ja te oletegi kahekesi oma vahel, et meie oleme siis olemas renti jaoks siin vahel, et olla kindel, et auto on korralik, automaanik on korralik ja kui midagi valesti läheb, et siis noh, võistlikult ka lahendatakse. Ja pakume siis kontrollitud autosi, et kõigil autodel on olemas liikluskindlustus, ülevaatused ja omalt poolt siis paneme juurde kaskokindlustuse. Numbrites oleme siis tänaseks 2200 autot, kasutajaid üle 40 000 ja kordukasutajad, kes siis igakuiselt käivad meid kasutamas on kuskil 70%. Ja Eestis on siis umbes 600-700 000 juhile omanikku, nendest umbes 7% on siis meie kasutajad ka. Siis väljakutsed, ma juba natuke nagu mainisin, aga ringmajandus ongi tegelikult suurim väljakutse see paradigma muutus, et kuidas me siis nagu, kuidas on autorendi mudel näiteks üles ehitud meie puhul, et või autoomamise mudel, et meie tegelikult suurim konkurent ei ole mitte teised rendi firmad, vaid meie kõige suurem konkurent autolevis on autoomamine. Et inimesed loobuksid oma autoomamisest, aga selleks, et nad saaksid loobuda, on vaja neile teha võimalikult mugavaks see, millega nad asendavad autoomamist. Et siin ongi võib-olla linnas liikumiseks tõukerattad, takso, ühistransport, jalgsi käimine, mis on ka ühtlasi tervisele kasulik. Meie üks autoomanik näiteks rendis oma 2 nädalat oma autot välja ja ütles, et teenis sellega raha, võttis alla 5 kilo ja kütused hoidis ka raha kokku. Et noh, sellised muutused on vaja inimeste pähe nagu viia. Siis usaldus, et väljakutse meie valdkonnas võib-olla üleüldse ringmajandus, kus asju jagatakse oma vahel, et inimesed usaldaks üksteisele asju, enda asju. Ja see omakorda tegelikult noh, ei ole kasulik ainult ringmajandus, see on ühiskonnale üleüldiselt kasulik, kui inimestel on usaldus oma vahel piisavalt kõrge. Siis väljakutse ringmajandus kindlasti on see, et kuidas tagada see kindlus, kui midagi läheb valesti. Et selleks meie oleme siis üritanud nagu võimalik palju teha eeldud ära, et midagi ei läheks valesti. Et, ja siis, kui midagi läheb valesti, siis selleks ongi meil siis olemas kaskokindlustus, et ka kõik korda teha. Ja mis on väljakutse tegelikult võib-olla riigi poolt, ühed on regulatsioonid üleüldiselt, et oleks soositud see, et sa oma autot jagaksid, aga hästi palju jääb inimestel nagu selle taha, et kui nad hakkavad oma mingit vara välja rentima, siis tuleb see, et okei, aga kuidas maksumajandus kõik ära lahendada. Et see on nende jaoks nagu ka suur küsimärk, et kõik nagu kardavad seda hästi palju. Et noh, kellelgi ei ole ka aega süveneda, et saada aru, et kui, et noh, et see ei ole tegelikult väga raske, et on lihtne, aga ikkagi tekib küsimusi. Plus on see, et nendelt tuludelt ei ole võimalik kulusi maha arvestada, aga noh, kui sa oma autot välja rendis, siis tegelikult teatud määral kasvavad ka sul ka kulud. Et hooldus tuleb kiiremini kätte, siis kilomeetrit sõidetakse natuke rohkem. Et see võib-olla on ka koht, kus noh, me oleme läinud väljakutsed, et kui ka see toetakse oma auto jagamist, siis ilmselt inimesed näeksid palju rohkem neid plusse ja hakkaksid ka võib-olla rohkem tegelema seal oma auto välja jagamisega. Ja võimalused. Et ongi võib-olla peamine võimalus, et hästi palju küsite, hästi lihtsalt ma olen kuulnud vastust, kui küsitakse, et noh, et kuidas siis nagu igapäevaselt, nagu iga inimene, mida saab teha selleks, et olla
keskkonnale kasulikum või tarbida teadlikumalt. Et minu arvates kõige lihtsam viis, et tihti vastatakse, et ma ei tea, et hakka ära sõida enam lihatooteid või et ära sõida enam üldse autoga. Et need kõik on nagu, minu arvates kõiges on äärmustesse minek on nagu ohtlik. Et õige vastus võiks olla see, et tarbi mõistlikus koguses kõike. Et sõida autoga tõesti sinna, kus sa ei saa minna jalgsi või ei saa minna tõukerattaga või ei saa jalgrattaga minna. Ja minna autoga sinna, kuhu ei olegi võimalik teisti minna. Või samamoodi lihatoodetega, et võtta tarbi siis 5 päeva nädalas liha, mitte 7. Et ka väga lihtne, et sellega võib-olla saab igaüks hakkama. Siis võimalus on ringmajandusel kasvatada üldist usaldust ühiskonnas. Et kui inimesed üksteisega asju jagavad, siis tekib ka usaldus, et, et ma saan inimesel asju usaldada, ma saan selle asjaga tagasi ja see asi võib-olla veel paremas korras. Siis kindlasti muudab ringmajandus tooteid ja teenuseid palju kätte saadavamaks. Et kui siin hea näide ongi see, et kui muidu pidi auto minema rentima teise linna otsa, et kui sa oledki kesklinnasse, lähed kas Lasnamäele, Mustamäele, Kristiinesse, aga nüüd on tegelikult inimestel ju need autod mööda linna laiali, sa ei pea kaugele minema selleks. Ja tänu sellele tegelikult kätte saadavus autorendile kasvab ja tegelikult auto omamine kesklinnas muutub järjest rohkem mõtetumaks. Sest sa pead tegelema selle parkimisega, hooldamisega ja auto ei ole investeering, et auto poest välja sõites uus auto kaotab juba 20% oma väärtusest. Kui sul just ei ole uunikum auto. Ja mida ringmajandus aitab teha, on vähendada ebaefektiivsust. Et jälle see sama näide, et auto sõidab ainult 8% ajast, aga tegelikult auto on mõeldud sõitma, auto kulub ka seistes. Et seda ka teistes valdkondades, et mida rohkem efektiivsem me saame auto ära kasutada selle ressursi ja taas käidelda, et seda kasulik omandus kõik tahavad uute autodega sõita. Tihti müüakse uusi autosi ainult 50,000 läbisõiduga, aga tegelikult autod suudavad läbisõita seal 300-500 000 kunagi Mercedesid, kui pandud nii palju rõhku sellele, et auto kestaks nagu vähe, et oleks nagu moe toode, siis need sõitsid lausa 1 000 000 kilomeetrit läbi. Et kui me nüüd suudame seda autot jagada ja sellega see 1 000 000 kilomeetrit 3 aastaga läbi sõita, siis me tegelikult saame iga 3 aastaga täiesti uue autoga sõita. Aga me ei pea ennast halvasti tundma, et me oleks seda ressurssi ebaefektiivselt kasutanud. Ja see ongi laias vastus kõik, väljakutsed ja võimalused. Suur tänu. Jah, et siin oli vist üks küsimus, mis ma tuli juba varem. See oli seotud sellega, et millal saab teie jagamisteenust ka väljaspool Tallinnat kasutada. Et ma saan aru, et sa ise ka mainisid, et see peaks olema kättesaadav igal pool Eestis. Mm-hmm. Sellega see olukord praegu on? No meil on niimoodi, et nagu Eesti elanikkondki. Meie pooled autod on Tallinnas ja pooled autod on mööda Eestit laiali. Et tegelikult on võimalik erinevus hinnades juba praegu ka rentida autot, ma ei tea, Kuressaares, Võrus, Valgas, nii edasi. Aga kõik aga pihta on ju sellest, et inimesed ise jagaksid. Et kui nüüd keegi tunnebki, et ma elan Raplas ja autol ei pea autot ei ole võimalik siit rentida, siis panna teada oma sõpradele ja tuttavatele, kellel auto seisab, et kuule, et pane üles, et mina rendiks aega, et mulle ei annaksid. Et sealt hakkab pihta, et kõigepealt usaldada on ju oma seda naabrit ja siis juba seda kaugemat teises Rapla otsas elavad inimest ja nii usaldus kasvab ja tegelikult ka võrgustik kasvab. Meil on natukene munakana küsimus ka. Mm-hmm. Kuidas sa hindad seda olukorda, nagu sellises, nagu sa mainisid, see maksusüsteemide üldises plaanis regulatiivse poole pealt palju Eestis, võrreldes näiteks siin naaberriikidega. Ma tean, et te olete kiiganud ka väljapoole Eestit, eks ju. Eks siis, kuidas selles suhtes Eesti erineb? Või positiivselt või negatiivselt? Tegelikult ei erinegi. Igal pool on samamoodi, et eraisik peab oma mis tahes tulu pealt tulumaksu maksma. Aga keegi ei vaata, et kas selle tulu saamiseks ka tegi see eraisik kulutusi. Ehk siis loogika on sama, et kulusi keegi küsi, tulusi soovib riik jagada. Et võiks jah. Võib-olla sinna poole liikuda, et ringmajandus oleks võimalik ka siis eraisikutel lihtsasti ja kiiresti oma kulud maha arvestada oma tuludelt. Ja siis on väga okei maksta ka tulumaks ära tuludelt. Aga tihti jah, et paljudes inimesed tekitab see ebaõiglus tunnet, et mul ju suurenevad ka kulud, aga kulude poolt keegi ei vaata.
Väga hea. Kas meil on praegu veel lisa kommentaare küsimusi? Kui praegu ei ole, siis ma tänan siin veel kord ja annan jutujärje siis Kerli sulle üle, sest et nii nagu ma siin tänase seminaari alguses juba välja tõin, et need kolm ettevõtet, kes täna esinesid, Olavi mainis ka seda, et need on nii-öelda parimad praktikad, kes tegelikult on mõnevõrra ju tegelikult teistele eeskujuks, aga palju rohkem on ettevõtted, kes on ju tegelikult üritanud ringsemaks oma ärimudelit või tootearendust viia, aga kellel on siiski väga palju küsimusi ja nii-öelda väljakutseid sel nende oskuse ja võimekuse osas. Ja nii nagu ma enne ütlesin, Eesti Disainikeskus ka me koostöös oleme mitmeid töövahendid välja töötanud, et Kerri ole hea. Tee väike ülevaade veel, kuidas on siis võimalik ettevõtetel oma oskusi, teadmisi ja tootearendust ringsemaks muuta. Hästi, kas mu ekraan on näha? Jaa. Väga tore. Jaa, mina olen Kerli Kehman Eesti Disainikeskusest ja kõigepealt tahangi tänada Arvit ja Kristiinat selle võimaluse eest. Et saan teile täna meie ringdisaini tööriistu ja teenuseid natuke lähemalt tutvustada, et tegelikult nagu Kristjangi täpselt tabavalt ütles, et see suur väljakuts on see, et kuidas neid olemas olevaid ettevõtteid ringsemaks muuta ja kuidas nemad oma teadmust selles vallas nagu juurde saaksid. Et meie teenused ja tööriistad ongi nagu seda probleemi lahendama asumas, et Eesti Disainikeskuse missioon laiemalt on tõsta disainialast teadlikust Eestis ja edendada disaini kasutamist kui strateegilist tööriista, et ta veaks nii majanduskasvu kui innovatsiooni. Ja viimased 4 aastat me oleme nüüd laiendanud oma fookust ka ringdisaini suunal, et me soovime aidata kaasa ringmajanduse põhimõtete juurutamisele ja ringdisaini praktikate kasutusele võtmisele Eesti disainerite seas, Eesti ettevõtete seas ja ka avalikus sektoris. Ja selleks me olemegi siis erinevad tööriistade teenused välja töötanud, sageli ka koostöös EKI ASEI ja Harriga. Et võib-olla alustaksingi esimesest, mis on kõige universaalsem, et see on meie ringdisain.ee lehel kättesaadav enesehindamise küsimustik ettevõtetele, et see on selline 10 küsimusega ankeet, mille tulemusena siis ettevõtte saab nii-öelda sellise hinnangu sellele, kui milline on tema hetke valmisolek ringdisaini rakendamisel ja anname talle ka sellised esmased suunised, et milliseid abivahendeid võiks kasutada, et oma tegevust ja tootearendust rohkem ringsemaks muuta. Samuti siis küsimustiku lõpus me ka suuname neid konkreetsete ettevõtete poole juba Eestis, et kelle abil siis oma ärimudelit või toodeteenust saaks ringsemaks arendada. Et samuti ka meie nii-öelda võrgustikus on ligi 50 Eesti disainibüroot ja disainerit, et kindlasti saame ka nagu nende kontaktidega abiks olla. Aga liigume edasi nüüd järgmise diagnostika tööriistani, et see on juba palju personaalsem ja palju süvitsi minevam ja selleks ongi ringdisaini audit. Ja audit aitab ettevõttel analüüsida tema praegust disaini võimekust ja tootearendust. Et auditi käigus me kõigepealt ka avame nii-öelda ettevõtte jaoks ringmajandust kui seda tausta üle üldse. Ja siis disain mõtlemise abil me aitame välja selgitada siis võimalikud ringsed ärimudelid sellel ettevõtte jaoks ja viisid, kuidas ta saaks integreeridagi ringmajandusega seotud aspekte oma toodete, teenuste, arendusprotsessi. Ja see teenus ongi välja töötatud eelkõige väikse ja keskmise suurusega ettevõtetele ja juba eksisteerivatele organisatsioonidele, sest see metoodika keskendubki sellele, millised on olemasolevad disainijuhtimise praktikad ettevõttes ja olemasolevate teenuste ja toodete arendamise meetodid. Kerli, ma korra segan vahele, sul slaidid ei liigu edasi, võib-olla paned sa sellesse slide viewsse ka, et... Me näeme praegu esislaidi ikka. Ja sul... Oi, tõsi ka või? Nii. Ma korra proovin veel. Vot, nüüd on hea. Okei, okay. Nüüd ma olen... Ja nüüd oleme õige koha peal ka, eks? Oleme auditi juures. Hästi. Nii, kas nüüd on näha auditi protsessi slaid?
Harri. Väga hästi on näha. Okei. Ja et auditi siis läbiviimise protsess ongi selline, et me kaasame sinna ringmajanduse eksperdi, kaasame sinna disainijuhi ja auditi käigus külastatakse ettevõtte tootmist, kontoriruume, kuni prügi sorteerimiseni välja ja viiakse läbi süvainterviud võtmetöötajatega, et olgu selleks juhtkonna liikmed, tootmisjuhid, arendusjuhid, kui ettevõttel on olemas jätkusuutlikkuse juht, siis kindlasti ka nemad. Ja auditi tulemusena saabki ettevõtte raporti, kus on konkreetsed soovitused edaspidisteks tegevusteks. Et siin on näiteks üks näide, kuidas ettevõttele esitletakse tema tootearenduse ja disainivõimekuse kaardistust. Ja siis siin teine näide, et see nii-öelda sisemine ring on siis tema ringdisaini potentsiaali hetkeolukord ja see välimine ring on siis see, kuhu me soovitame ja kus me näeme siis nii-öelda võimalustel edasi liikuda. Ja ringdisaini auditile ideaalis võiks järgneda siis lahenduste väljatöötamise töötuba, et see ongi meie järgmine ettevõtetele pakutav ringdisaini teenus, et see on kahepäevane töötuba, kus siis avatakse selle ettevõtte ringmajanduse võimalusi ja võetaksegi juba fookusesse üks konkreetne toode või teenus. Tegeletakse selle toote või teenuse või toodeteenussüsteemi välja arendamiseks juba käega kasutavaks nii-öelda ringseks teenuseks, mis ka nagu turul reaalselt toimiks. Ja ringdisaini sprinti samuti viivad läbi disainijuht ja ringmajanduse ekspert. Ja ka seal me kindlasti näeme, et on vajalik juhtkonna kaasatus, et ei juhtuks seda, et sprint oleks lihtsalt üks järjekordne ajurünnak või töötuba, vaid et seal tekinud mõttevahetus ja nii-öelda need väljatöötud ideed jõuaksid sellest töötuast ka kaugemale. Ja selle sprinti tulemusena samamoodi saab ettevõtte konkreetse tegevusplaani, mille rakendamisega ta juba iseseisvalt saab edasi liikuda. Ja sprintile, nagu mainisin, ideaalis võiks eelneda audit, aga see ei ole eeltingimus, et me saame tegelikult seda töötuba alustada ka ilma auditita. Ja kuna meie nii-öelda auditi ja sprinti teenus sai väljatöötatud pilootprojektina, et koostus EAS-iga, siis ma tahaks siin kohal rõhutada, et kuni selle käesoleva aasta lõpuni me saame neid mõlemad teenust kas siis eraldi või kombineerituna ettevõtetele pakkuda veel oluliselt soodsama hinnaga, kui ta on nii-öelda vabaturul. Et selles mõttes ma kindlasti väga soovitan teil kas minu poole pöördumast või disainikeskusesse, et juhul kui teil on huvi ja te näete oma ettevõttes seda vajadust, et siis kindlasti räägime juba konkreetsemalt hindadest ja sellest, et milline mudel või milline teenus võiks teie ettevõttele paremini sobida. Aga minu poolt ongi praegu kõik, et annan Harri sulle sõna tagasi. Väga hea, suur tänu ja tutvustamaks neid vahendeid veel ja mida me ju tegelikult nüüd oleme koostöös juba mõni aasta rakendanud ja siin on terve rida häid näiteid ja minu jaoks on ka olnud huvitav näha, et tegelikult selline väikene väline abi on oluline nii nendele ettevõtetele, kes võib-olla sellises ringmajanduse arengus on isegi võib-olla heal tasemel või vähemasti võimekus osa, aga kindlasti nendele ettevõtetele, kes siis alles esimesi samme teevad. Ma näen, et Lauri või Jaanus Tamm Nefabist on siin ka, et Jaanus, sina oled vist teinud läbi nii sprinti kui ka auditi, et kas sa tahad äkki kommenteerida omalt poolt, et mida teile see andis, sest Nefab olles osa niisugusest rahvusvahelisest korporatsioonist ju tegelikult võiks arvata, võiks ettevõtte siseselt kõiki pädevusi omada. Oled sa Jaanus kuuldel? Tere õhtust minu poolt. Minu nimi on siis Jaanus Tamm, nagu Harri ütles ja esindan siis Nefab Packaging OÜ-d. Ja tõesti me oleme juba aastast 2017, mul oli see, kui me tegime siis selle auditi, mida viis läbi veel Harri ja kompani. Ja peale seda me oleme siis püüdnud iga aasta midagi teha ja rohkem nagu aru saada. Meie puhul jah, et me oleme Rootsi grupp, tegeleme pakendite, tööstuspakendite, disaini, tootmise, vahendamisega, kõik võimalikud
pakendite pakkimisega seotud teenused ja muu selline sinna otsa veel. Et me grupis tol hetkel küll juba natuke nagu rääkisime, arendati ka meie nii-öelda siis seda CO2 jalajälje arvutamise tööriistu ja asju, aga tol hetkel see nagu ei lendanud kuidagi. Tänaseks on tugev fookus võetud sinna, et seda valdkonda nii-öelda arendada ja pakkuda siis lisandväärtust oma klientidele ja just näidata siis selle sama CO2 jalajälje suurust ja selle siis vähendamist läbi disaini, pakendidisaini ja siis transpordivoogude optimeerimise. Väljakutseid on olnud tol hetkel, kui ma alustasin, me ei teadnud asjast mitte midagi, aga esimene kontakt oli jah, pigem selline silmi avanev. Et meie jaoks oli lihtsalt üks osa oli ka näiteks arusaamine, et meil on olemas tegelikult tooted ja ütleme siis see mõtteviis nende ringmajanduse põhimõtete rakendamiseks, aga me tol hetkel isegi ei teadvustanud seda selliselt, et meie jaoks olid need lihtsalt nagu tooted. Täna meie nii-öelda Nefab Eesti väljakutse seoses ringmajandusega on see, et kuna meil on turud ära jaotatud, et siis me saame tegutseda siin Baltikumis, et aga meie kliendid Eestis saadavad kaupa välja ja seal siis lõpppunktis korraldada näiteks pakendite tagasi toomist või midagi sellist on täna nagu väga keeruline, et meil on mõningad edulood siin kohalike elektroonika ettevõtetega, et me toome näiteks Prantsusmaalt pakendeid tagasi ja paneme neid uuesti siis süsteemi, aga need on täna jah, tõesti nagu ühe käe sõrmelt üles loetavad variandid. Kõik hetkel. No väga hea, jah, see on hea nagu jällegi praktika ja teie kui ettevõtte, kes on toimetanud juba pikemat aega turul, eks ju, eelnevalt jäi ju ka kõlama jutt sellest, et tegelikult peaks rohkem keskenduma olemasolevatele toimetavatele ettevõtetele, aitama neil ka seda ringmajanduse ideoloogiat, põhimõtteid oma tegevusse rohkem integreerida, sest sellisel juhul me saavutame sellise ringmajandusele ülemineku ju palju kiiremini. Muidugi meil on terve hulk startup ja muid tegelasi. Ma tean, et meil kuulab Laura Truia materjalivoost, on niiviisi. Hea meelega kuulaksin, et teie nagu sellist tahtsite vahendada probleemi ühe käe liigutusega või ühe platvormiga, oli niiviisi. Aga kuidas teil on läinud ja mis sina näed, mis on need väljakutsed või probleemid sellise materjalivahetuse platvormi ellukutsumisel? No kõigepealt, kui kõik on täna siin rääkinud, et kui väiksed nad ikkagi on, siis ma tahaks öelda, et me oleme veel väiksemad ja veel nooremad. Et me oleme nüüd tegutseme siis ametlikult alates suvest, mis oli ikkagi siis selline madal periood, et me saaksimegi natukene seda tehnilist poolt katsetada, et kuidas me üldse toimima saame. Ja see sügis on nüüd siis selline aktiivsem pool, kus me päriselt midagi teha saame. Ja meie eesmärk ongi siis ühendada tootmisettevõtted siis kellegagi, kes saaks nende materjali jääke väärindada. Ja no, väljakutseid on olnud palju, et kuigi me avasime platvormi siis alles suvel, aga tegelikult me oleme ju tööd selle nimel teinud ikkagi juba mitu aastat, kuulanud turgu, külastanud ettevõtteid. Et see valdkond ja ettevõtjate mured on nad siis nii-öelda meie jaoks ka siis ostjate poolel või müüjate poolel, et need mured on tuttavad. Mis ma pean ütlema, et viimase paari aasta jooksul, et kui me külastasime ettevõtteid siis nagu paar aastat tagasi ja kui me teeme seda nüüd, siis meie jaoks ka see praegune koroonaolukord nii-öelda on nagu abiks olnud. Et kui enne ikkagi väga ei tahetud jutule võtta või see tootmisjäägid oli võõras mure, millega keegi tegeleda ei tahtnud, siis selle paari aasta jooksul on see mõtteviis muutunud ja need ettevõtted, siis kellega me väga head kontakti paar aastat tagasi ei saavutanud,
on tänasel päeval huvitatud oma jääkidest lahti saama. Et kui nad 2 aastat tagasi ütlesid, et meil on väga imepisikesed kogused ja nendega polegi teil küll mitte midagi teha, siis tänasel päeval nad näevad ise ka selles ikkagi väärtust ja nad soovivad sellega tegeleda. Et mingis mõttes seda mõttemustri muutmise tööd on meie ees siin vahepeal juba tehtud, millega on hästi. Aga kui tulla nüüd hästi konkreetselt selle meie enda platformi juurde, siis tänasel päeval meie jaoks kõige suuremad väljakutsed on, üks on siis konkreetselt see kuulutuste platformile ülesse panemine. Tootmisettevõte ei pruugi leida selleks aega ega inimest. See on üks asi, millega me tegeleme, et me näeme, et neil on väga palju materjali, on väga palju materjali, millest see ostjapool siis on huvitatud, aga need kuulutused lihtsalt ei jõua platvormile. Siis noh, teine selline... Noh, mida saaks ka väljapoolt ja need samad regulatsioonid ja seadused suunata, on siis puht see mugavuse pool, et nii lihtne ja odav ikkagi on Eestis seda jääki siis jäätmekäitlejale ära anda. Et ma lihtsalt ei viitsigi sellele mõelda. Et kui see ei oleks nii mugav ja nii odav, siis tuleks ka see varem mainitud mõtteviisi muutus natuke kergemalt. Väga konkreetselt probleem on ka see, et see laopind, millel materjale hoiustatakse. Kas ettevõttel on võimalik seda pinda materjali alla panna, et me näeme ettevõtteid, kellel on need jäägid, eks ole 10 aastat seisnud ja on ka neid, kes ütlevad, et noh, nädal aega on meie maksimum, et kui see ei lähe paari päevaga teie platformilt, nii-öelda kui sellele ei leidu ostjad, siis meil pole seda kauem aega hoida, me võtame kuulutused maha ja see on ikkagi raisku läinud materjal. Et need on võib-olla ühed sellised väga meie spetsiifilised probleemid, mis meil on. Teised juba kattuvad ka teistega. Plus meil on veel üks on see logistiline pool, et kui sa oled e-pood, kes muidu müüb kaupa, kuigi meie ju vahendame, et meie ise ei oma seda, siis... Üldiselt on hästi lihtne ju panna, et smartpost kap number SML. Meie ei saa sellist asja teha, sest et üks päevani on sul kanga rull, teisel päeval on sul kott. Need mõõtmed on nii erinevad, kui kombineeritakse erinevaid materjale, siis see logistiline pool on ka üks väljakutse, et kuidas neid materjale vahetada saata. Nii et see oleks ikkagi võimalikult mugav mõlemale poolele. Väga hea. Stella, kuigi sina oled nüüd osanud oma materjali oma kontrolli all hoida päris algusest lõpuni peaaegu, eks ju. Aga siiski, kui ka sina tegeled materjalidega ja mingid jäägid sul lõpuks tekivad, aga nii-öelda üldisema visioonina, mida sina arvad sellisest ülejääk materjalide vahetamise võimalusest ja perspektiivist. Mõne võib-olla ka vaatates sellise Eesti väikeettevõtete pilguga, kas seal on jumet ja millised siin arengud võiksid olla, kas aitaks ettevõtteid? No meie ise oleme proovinud siiski hoida nii nagu ära ka siis anda või müüa nii palju kui võimalik. Kuid need täpselt, mis Laura siin ütleb, et need probleemid on, need ongi need probleemid, et sellised hästi olmelised probleemid, et kas on laoruumiga ja või siis on see, et sa pead nii palju vaeva nägema, et sellest väikesest asjast nagu lahti saada. Ja siis see sama, mida mina mainisin oma ettekandes, et kui tahta seda natuke nagu tööstuslikumalt lahendada enda jaoks, et siis kas tuleb enda tootmisliin on ju avada või siis tuleb lihtsalt koopereeruda nagu suurte tootjatega. Et mina näen enda konkreetse probleemi lahendusena seda, et ma lihtsalt nagu otsin neid teisi partnerid, kellega siis koos seda üheselt ära lahendada, et ma ei peaks seda kõike ise
ise enda peale võtma. Kuid ma olen nagu selles mõttes positiivselt meelestatud, et kuna sellele nii palju praegu tähelepanu pööratakse ja see tegelikult nagu mõlemalt poolt tegelikult on vajadus ja huvi, et siis ma arvan, et need lahendused on kohe varsti tulemas. Kuid nii nagu me oleme siin, siin kõik varasemalt ka rääkinud, et selleks, et nagu mingisugust, et kui me tahame näha mingisugust kiiremat ja põhimõttelisemat muutust, siis selles mõttes riik saab siin oma regulatsioonidega ikkagi väga palju ära teha, et see ei tähenda nüüd, üldse kui me räägime riigimajandusest või sellistest ettevõtetest, et on ju pikalt on küsimus, et kas peaks kuidagi nagu maksudega aitama, et kui see ei ole isegi nagu lõpp maksusoodustustega, et mulle tundub, et juba selle mõtteviisi nagu kiiremaks muutmiseks oleks väga kasulik. Ma olen nõus, jah, ja teine asi on see, et jäätmevalk on nii, kui sa hakkad mingid jääke või jäätmeid vahetama ja ma kujutan ette laulada sellega, et te ka põrkunud, sest aga vist mainisid, et õiguslikult ülejääkide, mis defineeruvad jäätmetena liigutamine ühe persooni või juriidilise isiku käest teise kätte, see on väga karmilt tänasel päeval reguleeritud ja seal tuleb mängu see usalduslikkuse küsimus, mis võibolla Tauri nagu mainis, et nende et jagamismajanduses usaldus on oluline, aga jäätmemajanduses on see veelgi olulisem, eks ju, ehk siis kas riik ja üldisusplaanis me usaldame ettevõtjaid ja inimesi omavahel ka jäätmeid jagama ja vahetama, eks ja see on praegu õiguslikult ikkagi mitte väga, väga soositud tegevus ja selles suhtes ma näen, et siin on selge pudelikael ees. Ja peab ka muidugi seda tõdema, et ringmajanduse varjus võib toimuda ka igasuguseid sahkerdamisi, eks ju, ehk siis see on ka teatud määral oht, et Laura, et kuidas teie selle usalduse teemaga olete suutnud või kuidas te seda läbipaistust olete suutnud tekitada või selle peale mõelnud? No üks vahe võibolla meid küsitakse ka hästi palju, et üks platform on ju varemgi tehtud ja eks leiab igasugu gruppe, kus neid materjale saada, et mis see teie eripära siis on ja üks, millega me püüaks seda asja natuke läbipaistvamaks teha on see, et meile saavad registreeruda ikkagi ainult ettevõtjad, et eraisikuid meie platformil ei ole. Ja see võimaldab meil mingil määral ikkagi kontrollida seda, kas sellest materjalist, mis sealt läbi on siis liikunud, kas sellest saab toode või mitte. Et üldiselt praegusel hetkel meil on see võimalus veel, et me saame üsna tuttavad olla nende ettevõtetega ja tõesti ise seda jälgida, et mida nad nende materjalidega teevad. Et just sellepärast on sealt see eraisik välja võetud, et eraisiku puhul me ei tea, mis sellest materjalist edasi saaks. Et see on üks sõike võtta, mida me oleme kasutanud. Väga hea. Nüüd veel kuulajatele, kas on küsimusi ettekandjatele? Mulle tundub, et asjalood tunduvad päris selged olevat, mis ongi hea. Mul on hea meel, et täna kõik, kes esinesid ja ka hiljem kaasa rääkisid, et nendes osades peaaegu kõik me oleme ka kajastunud oma parimate praktikate nii-öelda andmebaasis. Ma äkki, Kadi, sa paned veel kord ette selle aadressi. Soovitan kõigil siis pilk heita Ekia kodulehel olevale ringmajanduse parimate praktikate siis koondile siin. Seda me kindlasti tahame ka edaspidi täiendada, nii et kõik, kes te toimetate ja olete ka näidanud tegelikult, et teie ärimudel või toote disain on ka tegelikult realiseeritav ja teostatav, siis on võimalik need paremad praktikad, seda teie paremad praktikad ka siia andmebaasi lisada. Ja ma ei mäleta, kas ma ennem ka ütlesin, meil on kindlasti plaan siis sellised seminaare ja ettevõtete tutustamisega jätkata. Ja ma vaatan, et rohkem küsimusi ei ole tulnud. Siis te teebki lihtsamaks mul veel kord tänada kõik ja öelda, et kohtume siis üsna peagi. Nagu öeldud sai, me jätkame nende seminaaride tegemist ja ma loodan, et siis
tänane nii-öelda päev, seminaar ja need kogemuste vahetamine andis siis head sisendit, et kuidas siis konkreetselt oma ettevõttes ringsemaks muutuda. Nii et veel kord tänud ja kohtumiseni!